Fundur settur í bæjarstjórn Vestmannaeyja. Hann númer 1621 í röðinni og haldinn hér í Ráðhúsinu þriðjudaginn 25. nóvember 2025 og hefst núna klukkan 14. Áður en við göngum til dagskrár legg ég til að fundargerð bæjarráðs númer 3249 sem fundur sem haldinn var í morgun verði tekin inn með afbrigðum. Orðið laust þessa tillögu, enginn kveður sér hljóðs og þá greiðum við atkvæði. Þeir sem eru sammála því að fundargerðin verið tekin inn gefið merki, þetta samþykkt með 9 samhljóða atkvæði. Á dagskrá fundarins eru þá 13 mál og þau eru þessi: 1. Fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar 2026, seinni umræða. 2. 3 ára fjárhagsáætlun 2027 til 2029, seinni umræða. 3. Breytingar á bæjarmálasamþykkt Vestmannaeyjabæjar. 4. Kosning í ráð og nefndir og stjórnir samkvæmt 42. grein bæjarmálasamþykktar Vestmannaeyjabæjar. 5. Húsnæðisáætlun. 6. Fjölskyldu- og tómstundaráð Vestmannaeyja, fundur 321. 7. Umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja, fundur 429. 8. Framkvæmda- og hafnaráð Vestmannaeyja, fundur 328. 9. Fjölskyldu- og tómstundaráð Vestmannaeyja, fundur 322. 10. Bæjarráð Vestmannaeyja, fundur 3248. 11. Umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja, fundur 430. 12. Fræðsluráð Vestmannaeyja, fundur 400. 13. Verður þá áðurnefnd fundargerð bæjarráðs númer 3249 sem við tókum inn með afbrigðum hérna áðan. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar 2026, seinni umræða. Ég vek athygli bæjarfulltrúa á að ræðutími undir þessum lið ótakmarkaður en það má taka tvisvar til máls eins og venjulega. Íris Róbertsdóttir gjörðu. Forseti. Fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir árið 2026 nú lögð fram til seinni umræðu í bæjarstjórn Vestmannaeyja í dag 25. nóvember 2025 í samræmi við samþykkt ferli við afgreiðslu fjárhagsáætlunar. Áætlunin var lögð fram til fyrri umræðu í bæjarstjórn á fundi sem fór fram þann 29. október síðastliðinn samkvæmt 1. málsgrein 62. greinar sveitarstjórnarlaga númer 138 frá 2011 og 51. greinar bæjarmálasamþykktar Vestmannaeyjabæjar. Samhliða í næsta lið verður samhliða áætlun næsta árs verður jafnframt lögð fram í næsta lið 3 ára áætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir árið 2027, 2028 og 2029. Rekstrarafgangur hækkar á milli fyrri og síðari umræðu. Samkvæmt framlagðri fjárhagsáætlun nú við seinni umræðu rekstrarafgangur á A-hluta bæjarsjóðs 395 milljónir en hjá samstæðinu 541. Veltufé frá rekstri áætlað tæplega 1061 milljón hjá A-hlutanum og tæpar 1432 milljónir í samstæðinni. Breytingar urðu í meðförum bæjarráðs og bæjarstjórnar milli umræðuna og hækkar afkoma A-hluta 105 milljónir en í heildina hjá samstæðinu 100 milljónir. Frá þeirri áætlun sem lögð var fram við fyrri umræðu. Tekið mið áætlun jöfnunarsjóðs sveitarfélaga við áætlun á framlögum úr sjóðnum en gert ráð fyrir 1582 milljón króna framlagi úr jöfnunarsjóði í þessari fjárhagsáætlun en þess skal getið að að ræða áætlað framlag úr sjóðnum fyrir árið 2026 en ekki úthlutun eins og venjulega. Útsvarstekjur eru alltaf varlega áætlaðar og útsvarstekjur þessa áætlunar byggja á útkomuspá ársins 2025 frá fjármálastjóra sem er áætluð upp á 4 milljarða 160 milljónir. Þá förum við aðeins í einstaka málaflokka. Eins og áður kom inn á þá hækka skatttekjurnar tæpar 100 milljónir á milli umræðuna. Af því eru 55 milljónir vegna áætlað framlags frá jöfnunarsjóði út af vegna fatlaðs fólks og 50 milljónir vegna hækkun á staðgreiðslu útsvars. Í félagsþjónustunni þá lækka laun 21 milljón og þar við tilfærslu upp á 3,8 milljónir milli málaflokka 02 og 04 sem eru fræðslumál, fræðslu og uppeldismál
laun lækka 4,6 milljónir en kostnaður að hækka 5,5 milljónir og nettó þetta tæp milljón til hækkunar á þessum málaflokki. Í menningamálum þá tekjur að hækka 7,6 milljónir vegna vanáætlunar miðað við raunstöðu undanfarna 2 til 4 ára og þetta meðal annars samningar og annað frá Vinnumálastofnun sem hafa verið vanáætlaðir í áætlun. Æskulýðs- og íþróttamál, laun lækka 4,8 milljónir. Það var of áætlun inn í fyrir launaáætlun en eins og þið vitið á milli umræðuna þá farið von í alla liði og þetta kemur fram þegar verið að fara í gegnum þetta á milli umræðuna. Skipulags- og byggingamál, laun lækka 2,8 milljónir en það kostnaður sem að hækka á móti 1,3 og nettólækkunni því 1,4 milljónir og ef við horfum aðeins á framlög til B-hlutafyrirtækja þá lækka þau 2,5 milljóna milli umræðuna. Framlög til þjónustumiðstöðvar hækka 2,5 og með að framlög til grjótnáms lækkuðu 5 milljónir en verða bara á núlli. Sameiginlegur kostnaður hækkar 4,3 milljónir og það vegna kerfiskostnaðar sem snjallmenni sem við höfum rætt hér á vinnufundi bæjarstjórnar. Eignasjóðurinn, það afskriftirnar hækka 20 milljónir og viðhald húsa 4,8. Þjónustumiðstöðvar laun hækka 1,2 og afskriftir 1,4. Í grjótnáminu þá hækkar kostnaður 3,8 meðan tekjur hækka líka 9 milljónir vegna eftirlits með efnisvinnslu en aðrir málaflokkar í A-hlutanum standa óbreyttir. Og fyrir þá á B-hlutanum, það Hafnarsjóður, tekjurnar að hækka 8,5 milljónir og tekjurnar í Hafnarsjóðu mjög varlega áætlaðar, bara vægast sagt, en annar ekstrakostnaður að hækka 2 milljónir, afskriftir 3,3 og þetta nettóbreyting upp á 3,2 milljónir. En þá förum við að liðnum það sem vatnsveitan þó svo við eigum hann ekki leikur, þá undir henni bæði NSL 3 og NSL 4 í rauninni, bóka sérstaklega í sikkur lagi þá kostnaður sem að falla á það. En afskriftirnar hækka 4 milljónir vegna eigfærslu á miklu viðhaldi sem verið á NSL 3 eins og við vitum út á skemmtinni. Og svo það fráveitan, afskriftirnar hækka þannig 4,4 milljónir, annað óbreytt í B-hlutanum og þetta þá rekstrarniðurstaðan sem hér á bakum mig. Förum aðeins í helstu kennitölur. Nei, fyrirgeðu, ég ætla bara að vera að flýta mig svo mikið. Við ætlum að fara hérna í glæru 3 og að það mikilvægt og það gaman að geta sagt frá því hér að þessi bæjarstjórn hefur lagt sig fram við það að halda öllum gjaldskrárhækkunum bara hefur stillt þeim í hóf og það einungis 3,5% hækkun á gjaldskrám í A-hluta í takt við loforðum langtíma kjarasamninga en gert ráð fyrir að álagningarhluta fasteignaskatts eins og við samþykktum við fyrri umræðu lækki milli ára og það það í 7. sinn á 8 árum og fer úr 0,235 árið 25 í 0,225 fyrir árið 26 og álagningarhlutfall á atvinnuhúsnæði lækki jafnframt í 7. sinn á 7 árum úr 13,25 í 13,15 á næsta ári, 1,315 fyrir keið. Með þessum móti dregið úr þessum áhrifum sem hækkun fasteignamats og þannig það voru að draga úr álögum á íbúa fyrirtækja í Vestmannaeyjum. Og eins og áður hefur komið fram þá verður útsvarsprósentan óbreytt en hún 14,91%. Það voru helstu kennitölur sveitarfélagsins og það þannig að skuldahlutfallið í A-hluta áætlað 78,5 og 59,5 hjá samstæðunni. Framleiða hlutfall rekstrar áætlað 9,7 hjá A-hluta og 10% hjá samstæðunni en án lífeyrisskuldbindingana sem náttúrulega langstæðsti áhrifaþátturinn inn í þessu framleiða hlutfalli að þá það 15% hjá A-hluta og 13,8 hjá samstæðunni. En veltufjárhlutfalli áætlað 2,95 í A-hlutanum og 3,7 í samstæðinu sem náttúrulega bara mjög gott. Og ef horft til skuldaviðmiðsins sem það sem að flest sveitarfélög flagga nú, að því það búið að taka lífeyrisskuldbindinguna stórum hluta út nema nokkra næstu árs afborganir, að þá það 19,2% hjá A-hlutanum og 11,4 hjá samstæðinu. Og þess ber að geta að þegar við horfum til skulda hlutfallsins þá má það vera 150% hjá sveitarfélögum áður en eftirlitsnefndin fer að banka.
og þannig að þetta ótrúlega bara vel að verki staðið. En það alltaf gaman að skoða aðeins smá svona samanburð á milli sveitarfélaga varðandi launakostnað og svona þetta svona sambæri sveitarfélög í stærð en þetta líka sveitarfélög sem eru sameinuð og við áttum okkur því að mörg þeirra að fá sameiningaframlag og það kemur inn í gegnum jöfnunarsjóðinn þannig það inn í skatttekjum alhluta. Þannig að það svolítið gaman að horfa á útsvarið en þetta miðar náttúrulega við 24 að við tökum tölur úr ársreikningum og að sko hjá Vestmannaeyjabæ þá eru laun sem hlutfall af tekjum 52,7% í alhlutanum en það sko bara frekar lágt vegna þess að við erum ekkert með sko mikið að auka hlutum inn í tekjum á alhluta. Það eru einhverjir sem rukka einhver innviðagjöld og svo eins og fólk með sameiningaframlögin, við erum ekki með þau en þegar við skoðum þetta bara gagnvart útsvari þá erum við náttúrulega að koma mjög bara vel út en við þurfum náttúrulega alltaf að vera vakandi en það til dæmis eru sveitarfélögin sem eru með 150% útsvari í launakostnað sem náttúrulega gríðarlega hátt en það bara alltaf gott að vera meðvituð og við getum alltaf gert betur, við áttum okkur á því en við erum að ágætu róli þarna. En þá ætlum við að skoða aðeins fjárfestingargetu sveitarfélagsins og það var eins og kom fram hérna við fyrri umræðu þá var haldið áfram við vinnum sem snýra að þessu svokallaða langtíma fjárfestingarplani fyrir Vestmannaeyjabæ á milli umræðuna og hópur skipaður af bæjarráði hefur farið svona yfir og metið með starfsfólkinu sem var í hópnum stöðu á öllum fasteignum bæjarins og þær framkvæmdir sem þörf fyrir og vilja fyrir að fara í á næstu árum. Vinnuhópsins lokið fyrir að minnsta kosti þetta kjörtímabil og hefur sett fram svona drög að langtíma áætlun sem ef vera að horfa til 6, það ekki til 10 ára, til 6 ára fram í tíman og mikilvægt að halda áfram með þessa langtíma hugsun á næsta kjörtímabili og funda var með bæjarstjórn á milli umræðum þar sem að fara yfir þessar fjárfestingar sem hópurinn lagði til en í A-hluta sveitarsjóðs áætlaðar eignkvæða framkvæmdir að fjárhæð 805 milljónir en í B-hlutanum 275 en þar af leiðandi gert ráð fyrir eignkvæðslum upp á tæplega 1080 milljónir og á milli umræðna hefur þessi tala hækkað 30 milljónir og þetta byggt á tillögum faghópsins og í samráði við bæjarstjórn. En það náttúrulega eins og þið sjáið, við erum ákveðin viðmið á framkvæmdagetu sem þá miðað við tölur úr ársreikningi frá 24 og miðað við þá tölu hefðu við geta verið að framkvæma ef við höfum nýtt okkur alla fyrir 1275 milljónir en við höfum alltaf verið allar þessi ár sem ég hef verið með og bæjarstjóri og þar á undan líka að þá var alltaf gætt ákveðna varfærni og við höfum verið að horfa til 75-85% að tölunni, stundum höfum við farið aðeins yfir 85% en núna föllum við þarna innan þessara marka sem gott að því það geta komið upp óvænt áföll þar sem kannski þarf að samþykkja viðbóta fjárfestingu og þá gott að hafa þetta svigrúm. Og þá ætlum við að skoða eignkvæðu framkvæmdirnar sem eru á árinu og við ætlum nú að reyna að halda áfram með íþróttamannvirkin okkar og búningsklefa og endurbyggingu og þá að bæta þessa búningsaðstöðu eins og áður hefur komið fram og salernisaðstöðu, sérklefa og aðstöðu fyrir starfsfólk í íþróttahúsinu og unnið verið að tillögum endurbætur og uppbyggingu og fóru verkefnum fram á árunum 24 og 25 byggja upp aðra hæðina með sal og skrifstofuhúsnæði fyrir minni íþróttafélögin og aðstöðu sem tengist íþróttasal og horft til þess að byggja upp aðstöðu fyrir handboltan tengdu þessum sal sem þarna uppi. Og áfram verið unnið samt að þessari heildaráætlun. Það auðvitað ýmislegt sem hefur komið fram varðandi óskir uppbyggingu íþróttamannvirkja en eins og margoft hefur komið fram þá verðum við að sníða okkur stakk eftir vexti og meðan það ákveðnum bæjarstjórnar að nota milljarð í fjárfestingu þá þurfum við að láta þessar fjárfestingar fara inn í þann ramma en þess ber að geta að fyrir hönd hópsins sem vann að þessum fjárfestingatillögum þá hittum við IBF héraðssamband í gær og fórum yfir þessar tillögur með þeim sem varða íþróttamannvirkin og upplýstum þau svona hvernig sýnin væri fram í tíma. En það náttúrulega stemt að því að þessi framkvæmdahluti fari í útboð núna kringum áramóti. Ég vona að þetta fari núna fyrir áramótin og bara það væri nú vel, þetta verður nú tafist talvert.
tölvört. En svo eru náttúrulega verkefni á höfninni og það þarf að halda áfram uppbyggingu á höfninu og hafnarsvæðinu og það eru aukin umsvif í Vestmannaeyjahöfn sem kalla á stækkun skipaflota hafnarinnar og það hefur legið fyrir ósk frá ráðinu og verið hérna inn í pólitíkinni að ósku minni lóðsbát sé nauðsynlegur til að sinna ýmsum verkefnum til viðbóta við lóðsinn sjálfan og hann henta betur í ákveðin verkefni sem lóðsinn sinnir í dag og það mun fela í sig sparnað. Lóðsinn er mjög dýr í rekstri, svona minni mátur sem geti leyst ýmis verkefni væri hagstæðari í rekstri og við þurfum annan bát og svo er þetta Gjábakkinn sem er langt komin og næsta ári verður steypt þekja og aðeins löguð hérna, hvað ég var að segja, aðkoman að, gatan sem er hérna aðkoman að Gjábakkanum sem er síðasti áfanginn þar. Og svo er það svið á Viktartorgi, þá verður Viktartorginu bara, þá lokum við þeirri framkvæmt og það er hugsunin að setja leggskjá innst á sviði sem höfnum mun nýta sér sem upplýsingaskilti þegar til dæmis skemmtiferðaskip og annað er að koma og sveitafélagi getur nýtt sér líka. En þetta er náttúrulega bara liður í því að klára þessa uppbyggingu sem er mjög langt komin og skiptir miklu máli að það er að nýta þessa skjái í ýmislegt sem eru þarna inn á sviðinu og líka auðvitað þá komin varanleg aðstæða til þess að halda viðburði þarna niðrfrá, bæði tengda höfninni og öðru. Það voru Hásteinsvöllur, flóðlýsingin og það var náttúrulega sett gervigras eins og við öll vitum á Hásteinsvöll núna í sumar og eða síðasta voru sumar og verið er að leggja lokahönd á tæknirýmið sem hefur nú tafist fullmikið en það lítur að klárast á þessu ári. Og næsta ári stendur til að setja 500 lúx flóðljós og útbað vegna ljósana fer af stað bara núna mjög fljótlega, vonandi í þessari viku og munum framkvæmdir hefjast í síðasta lagi í mars 26, það er áætlunin. En þegar ljósin eru komin upp mun völlurinn bara uppfylla þær kröfur sem gerðar eru til keppnisvalla og vetraraðstöðu til knattspyrnu. Við erum ekki að setja upp 800 lúx ljós og það eru ástæður fyrir því en þetta mun vera gríðarleg bæting á allri aðstöðu til knattspyrnuiðkunar. Þá verður búið að taka klefana, það verður búið að taka allan völlin í gegn og það verður búið að skipta vallaklukku og það verður búið að gera flóðlýsingu. Þannig að þetta verður bara gríðarleg bylting og mun vera hægt að nota fyrir æfingar og keppni hjá öllum iðkendum, mjög stóran hluta ársins. En þá er komið hérna eldheimum og ég verð nú bara að segja eins og er að ég hélt ekki að við þyrftum hér í bæjarstjórn að vera að gera ráð fyrir því að skipta klæðningu utan á eldheimum. Það er kannski svona verkefni sem hefur okkur ekkert sérstaklega langað í. En staðan er bara þannig að það er búið að taka alveg af norðurhliðinni og hluta af austurhliðinni og þetta er bara afar illa farið vegna tæringaskemmta á leiðurum og líka plötuna sjálfar og skoða þar efnisval til að setja á eldheima í stað þessa kortenstáls sem að mun ekki henta aðstæðum hér í Vestmannaeyjum og því gert ráð fyrir 80 milljónum í þetta verkefni á næsta ári en þá auðvitað eftir að fara í, við þurfum að ákveða hvað og setja utan á þetta og það þarf að fara í efnisval og það þarf að gæta útlitið að ýmislegt sem þarf að taka tillit til en í langtíma áætlun er gert svo ráð fyrir frekara fjármagni í þetta verkefni. En þá skoðum við hérna verkefni sem er kannski skemmtilegra að tala heldur en að laga klæðningu og eldheima. Það er hönnun á nýjum leikskóla sem á að vera í Löngulá. Núverandi staði í leikskólamálum á framtíðarspár fjölgun íbúa kalla á enn frekari fjölgun leikskólaplássa umfram þau 60 sem bætt hefur verið við á síðustum 3 árum. Og í nýju hverfi í Löngulá er gert ráð fyrir nýjum leikskóla í skipulaginu og er áætlað að það þurfa að fara í byggingu á honum innan fárra ára en auðvitað þarf svo bæjarstjórn sem tekur við að meta það hvort að það þarf að færa þá framkvæmt framar heldur en tillögur eru núna. En hönnun á skólabyggingum er tímafrek og því er mikilvægt að hönnun leikskólans liggi fyrir þegar stendur til að byggja hann. Þannig það sé þá bara ákvörðun sé að fara á stað og því verður farið í slíka hönnun á árinu 2026. Svo eru ýmis önnur smærri verkefni sem eru talin hérna upp sem eru bara nauðsynleg sem við erum með inn í á hverju ári. Það er nýframkvæmdir í gatnagerð. Við erum að klára að skipta út öllum ljósastaurunum, það mun klárast á næsta ári
og áframhaldandi fráveituframkvæmdir sem á hverju ári farið í einhverja fráveitu og svo áframhaldandi uppbygging leikvalla, endurnýjun í tónlistarskólum, safnahús og kirkjugerði og auk innanhúsbreytinga í Heimaey. Allt þetta mjög brýn verkefni sem snúa að því markmiði að sinna betur því húsnæði sem sveitarfélagið á. Þá tölum við annað mál sem hefur bara verið mikið rætt í þessari bæjarstjórn og hvílir í rauninni bara svolítið á okkur. Ég vil bara segja eins og þetta langstæðsta verkefnið sem við höfum verið með á borðinu. Núna undanfarið ár, það var í desember á síðasta ári sem við tökum ákvörðun að fara á stað. Og þetta náttúrulega bara algjörlega nauðsynlegt fyrir öryggi hér í Vestmannaeyjum, en þetta auðvitað ekkert sérstaklega ánægjulegt að við séum ekki ennþá búin að klára þetta samtal við ríkið, en lögnin verður lögð út í júlí-ágúst 26 og eins og staðan í dag þá ríkið með 800 milljón króna framlag, 100 milljónir eru komnar, 700 milljónir munu koma í lok árs og við erum búin að fá staðfestingu á því að þær verði í fjáraukanum og verður greiddar út þá, en þetta bara gríðarlegt réttlætismál fyrir okkur Eyjamenn að þessi almannavarnalögn, að hún verði greidd af ríkinu eins og aðrar almannavarnir og samtali að eiga sér stað áfram við ríkið. Bæjarráð og fulltrúar í bæjarráði og þetta bara fulltrúar í bæjarstjórn hafa staðið sig vel í að halda þessu að ríkinu, en það nóg vinna eftir í því. En við gerum ekki ráð fyrir fjármagni í hana í fjárhagsáætlun, að því bæjarstjórn öll sammála það að þetta verkefni ríkisins. Við erum samt að leiða þetta verkefni áfram að því við getum ekki setið auðum höndum. Þetta öryggismál fyrir sveitarfélagið og ég bara vil þakka fyrir gríðarlegt samstöðu í bæjarstjórn þetta verkefni sem skiptir náttúrulega öllu máli fyrir íbúa hérna. En áætlaða kostnaður við lögninu á næsta ári 1800 milljónir, en heildarkostnaðurinn við þessa lögn 3 milljarðar. Þannig að þetta alveg gríðarlega stórt verkefni. Þegar var farið að ræða þetta 23, þá var áætlaða kostnaður við þetta verkefni 1,6 til 1,8 milljarðar. Og það líka kannski helst í því að það var áætlað að útlagningin á henni kostaði 450 milljónir, en við erum með tilboð upp á 950 sem var ódýrast. Þannig þetta risaverkefni sem þarf að fara í hér á næsta ári og halda áfram þessu samtali. Og þetta heildareignfærslurnar í fjárhagsáætluninni hérna fyrir aftan mig og heildarfjárhæðin eins og ég sagði áðan 1080 milljónir. En nú langar mig að vekja athygli á sérsamþykktum í formi áhersluverkefna og tímabundinna verkefna, fjárfesting og framkvæmda. Og þetta auðvitað svona gjaldfær verkefni sem koma inn í reksturinn. Og á árinu 2026 gjaldfærður kostnaður og sérstök verkefni að undanskildu viðhaldi húsa fyrir 332 milljónir. Viltu hafa áhrif með 10 milljónum og viðhald húsa búið áætlað 160 milljónir. Þetta allt í A-hlutanum og í A-hlutanum þetta samtals gjaldfærar sérsamþykktir 492 milljónir, en í B-hluta þær tæplega 180 milljónir. Nei, fyrirgefðu 144 milljónir. Það 188 í A-hluta og viðhald húsa tilheyrir auðvitað A-hlutanum og það 160 milljónir. En ég ætla að fara aðeins í gjaldfærðar hafnaframkvæmdir. Við erum náttúrulega búin að vera með núna held ég minnstakosti annað árið sem við höfum verið með styttingu Hörgaragarðs inn í áætlunum hjá okkur. En við fengum nú kannski ekki sérstaklega góða fréttir varðandi samgönguáætlun. Mér skilst að ég leggja hana fram í desember, en ráðherrann ekki bjartsýnn að hún verið samþykkt að ná að afgreiða hana. Þannig að það náttúrulega ekki gott og alls ekki gott fyrir hafnarbótasjóð og allt það, en hafnarbótasjóður hefur áður verið tekin út fyrir sviga til þess að hægt sé að halda áfram með hafnarframkvæmdir, en þetta náttúrulega bara auðvitað ekki góður bragur á því að samgönguáætlun sé ekki samþykkt og við skulum vona það að við munum ekki enn einu sinni lenda inn í þeirri lúpu, en það auðvitað stórt verkefni, styttingin á Hörgaragarðinum, og svo 10 milljónir inn í
áframhaldandi uppbygging og rannsóknum á móttöku stærri skipa til þess að við getum unnið áfram að því verkefni. En svo þarf við þetta bara annarkvort þessi bæjarstjórn eða ný bæjarstjórn að taka ákvörðun næstu skref í því verkefni. En það á að stytta Hörgæragarðinn 45 metra til þess að breikka þessa pressuðu innsiglingarennu og ekki veitir af, gera höfnin okkar betri. Heyrðu, en þá erum við með aðal deiliskipulag, við höfum reglulega verið með fjármuni inn í því og það er mikil eftirspurn eftir íbúðalóðum og mikilvægt að skipuleggja ný hverfi og götur til að mæta þeirra eftirspurn og gert er ráð fyrir þessu nýja íbúðasvæði Löngulá. Við höfum stigið skrefinu lengra og farið aðeins lengra í skipulagsvinnunni til þess að svona kannski gæta heildar ásýnd hverfisins og það er það sem við ætlum að gera á næsta ári, en þessar íbúðir munu koma og þetta hverfi mun verða klárað fljótlega fyrirpartinu næsta ári ef ég hef tekið rétt eftir og það er gert ráð fyrir náttúrulega það bil 100 íbúðum. En svo eru við þetta líka bara stemt af ákveðnum breytingum aðaldeiliskipulagi í árinu vegna verkefna sem framundan eru eins og er alltaf. Og það er svona umhverfis- og skipulagsráð sem fer svolítið með það hvað kemur þar inn. En það eru fjármunir í það. Svo ætlum við að halda áfram þessu svo kalla minna viðhaldi inn í þessu skólum. Og eins og við höfum verið að gera, þeir eru líka náttúrulega hinum megin inn í eigfærslunum en þarna eru gjaldfærslur. Þetta er ýmis svona minni búnaður og allavega hlutir sem við ætlum að halda áfram þarna og skipti bara máli og þetta er í heildina 19 milljónir í þessa 3 skóla. En svo erum við líka með markaðskynning á ferðamál og það er gert ráð fyrir áframhaldandi samstarfi við ferðamálasamtökin við kynningu og markaðssetningu á árinu með einhverjum hætti og árangurinn hefur bara verið fínn. En Vestmannaeyjabær sinnir einnig sjálfur ýmsum ferðakynningar og markaðsmálum fyrir sveitarfélagið og það er mikilvægt að ná markmið Vestmannaeyjabæjar að fjölga ferðamönnum og lengja tímabilið. Það er gott fyrir hagkerfið okkar en jafnframt líka bara að kynna samfélagið og það sem við höfum upp á að bjóða hérna og svona koma fram á framfæri þessum jákvæðu hlutum sem er í gangi hérna. Og svo erum við með verkefni okkar sem við erum öll svo stolt af hérna sem er heilsuefling og þjónusta við eldri borgara. Heilsuefling fyrir eldri borgara hefur tekist einstaklega vel og verkefnið hefur verið starfrækt í 6 ár og markmið þess er að stuðla bættri heilsu og lífsgæði fyrir eldri aldurshópa og við erum í raun að draga úr útgjöldum fyrir ríkið og sveitarfélagið að einhverju leyti og vera fyrirmynd í heilsutengdum forvörnum. En ég hef ítrekkað bæði við ráðherra málaflokksins og við borðið varðandi þegar verið að ræða jöfnunarsjóðinn og við forsvarsmenn jöfnunarsjóðsins og sambandið að mér þykir eðlilegt að það sé komi inn í jöfnunarsjóðinn einhvers konar mótframlag fyrir þau sveitarfélög sem eru að stíga þessi skref vegna þess það eru þetta ríkið líka sem að fá ávinning af þessari þegar við erum að auka lífsgæði þessar íbúa. Og góð þátttaka hefur verið í verkefninu, hátt í 100 einstaklingar taka nú þátt í því. En einnig býður Janus heilsuefling sem sinnir þessu og heldur utan verkefnið upp á heilsueflingu fyrir einstaklingar sem eru í dagdvölun í Bjarginu sem hefur skilað mjög jákvæðum árangri. Það er mikil ánægja með það. Og þá förum við aðeins inn á leikvelli og skólalóður og það verður áfram unnið að uppbyggingu í því íbúahverfum og opnum svæðum á komandi ári og verða því nýir og uppgerðir leikvellir opnaðir víðast. Við hefðum viljað gera þetta hraðar en við sláum svolítið þá sem standa í þessum framkvæmdum að því við erum líka með átöku í ýmsu öðru sem varðar gangstéttar og hellur og þetta lendir ofta sömu aðilunum. En það verða nýir og uppgerðir leikvellir víðsvegar íbúa hverjum opnum svæðum og mikil ánægja með þá velli sem eru komnir upp og bara persónulega því ég fæ stundum kannski ekkert skemmtileg skilaboð verandi í því starfi sem þá er eðlilegt ég takja á móti skilaboðum kvartanir og svona. Ég fæ líka mjög góð skilaboð ánægjuna með þessa leikvelli og myndir af börnum og svona. Þannig mann hlýnar alveg hjartaræturnar þegar maður sér svoleiðis. Þetta er eitt átaksverkefnum sem við höfum reglulega verið í og þarna er hægt að sækja líka ákveðið mótframlag þar sem við erum bæði þarna og inn í húsnæði sveitarfélagsins að auka aðgengi og bæði þarf að viðhalda gangstéttunum og að taka þá tilliti þess að taka kantsteinana niður allstaðar og svona. Og þetta er í gangi, þetta mætti ganga hraðar, skal alveg viðurkenna það, en við erum samt að sinna þessu. Og það skiptir máli bara hver einasta gata sem er tekin.
og það forgangsmál að viðhalda þessum gangstéttum bæði fyrir þá sem að þurfa að nýta hjólastóla og annað og líka náttúrulega bara auðvitað fólk sem á göngu og með vagna og ýmislegt annað og við þurfum náttúrulega að nota gangstéttarnar. En svo þetta síðasta árið á þessum samningi. Vestmannaeyjabær kom myndarlega að fjármögnun að skipi fyrir Björgunarfélag Vestmannaeyja þegar það fikk afhent nýtt skip 22 og þá styrktist náttúrulega allt björgunarneti eigana til muna og Vestmannaeyjahöfn styrkti kaupin og var samningur gerður við Björgunarfélag fjármagn til skipsins og eins og ég sagði áður þá hann til 5 ára og síðasta árið 26 og þá hefur sveitafélagið sett 35 milljónir í þessi bátakaup og gæti nú verið öðrum sveitafélagum fyrirmynd. En svo erum við með önnur áhersluverkefni í áætluninni og ég þreytist seint á því að draga það fram það sem verið að gera vel og við eigum að gera það og við eigum að vera stolt af því sem við erum að gera og áherslu og fræðslumál hefur verið, það raunverulega áhersla í Vestmannaeyjum á fræðslumál og það þessi meðal annars snemmtaka íhlutun og það sérstak starfshlutfall sérkennslustjóra inn í leikskólanum til að mæta þörfum nemenda og grípa inn í sér fljótt og hægt án þess að liggi fyrir formlega greiningar og þetta algjörlega hverra krónu virði að því krónu sem eitt þarna sparar bara á hinum endanum og þetta skiptir sveitafélagi miklu máli og þetta auðvitað líka skiptir ríkið miklu máli og þetta líka samtal sem ætti að vera við ríkið að færa til fjármagn í leikskólana og fyrsta stig grunnskólans til þess að tryggja það að skólaganga nýtist öllum nemendum. En Kveikjum neistan rannsóknar og þróunarverkefni risastórt og ég fjalla hans þá eftir. En svo þetta þróunarsjóðurinn okkar sem fyrir leik-, grunn- og tónlistaskóla og var settur á fótið 2019 og hefur leyst til mikilla grósku og sköpunar í skólastarfi. Stoðkerfi skólana hefur verið styrkt á undanförnum árun að tillögum skólafólks meðal annars með breytingum á stjórnun og stuðningi en mikilvægt að vera alltaf með virkt samtal til að mæta þörfum nemenda hverju sinni og við eigum að nýta okkur það að við erum ekki risastórt sveitafélag sem kannski eins og flutningaskip þegar þarf að taka ákvarðanir og mæta því ef að það rök fyrir breyttri þörf og svoleiðis og ég held bara að fræðslur hafa sinnt því hlutverki mjög vel. Starfshópur sem vann að kerfislegum umbótum á leikskólakerfi hefur skilað af sér skýrslu með tillögum og áætlað að þær breytingar taki gildi næstu áramót og útfærslan og tillögunum verður unnin í samvinnu við leikskólasamfélagið. Undanfarinum 6 árum höfum við sett tæpar 60 milljónir í tækja og tæknivæðingu skólana ásamt innleiðingu á nýrri tækni og áfram verður unnið eftir útskipti áætlun og endurnýjunar áætlun sem samin var í samstarfi við skólan og af skólanum í rauninni. En það aukin þörf fyrir leikskólapláss og hún hefur aukist mikið síðustu ára og hefur Vestmannaeyjabær brugðist við því, til dæmis með færanlegum stofum. En þessi upptalning endurspeglar þann metnað og þá framtíðarsýn og þær áherslur sem má sjá í fræðslumálum í Vestmannaeyjum. Og þá langar mig að draga fram aðeins tvennt. Mig langar að draga fram Kveikjum neistan sem að ég held að sé verkefni sem við getum verið gríðarlega stolt af. Og nú erum við að fara inn í 5. árið. Allur Hamarsskólinn komin inn í verkefnið og nú 1. árið í barnaskólanum að koma inn og það mikil undiralda tengd stöðu menntunar í landinu og maður býður alltaf eftir að það verði stigið fram og pólitísk stefna verði mótuð með markmiðum, mælanlegum markmiðum í málaflokknum. Hún ekki til þó að það sé til menntastefna, þá það einhvern veginn ekki svona yfir pólitísk stefna sem bara við skulum vona að sveitafélögin og ríkið geti gert sem fyrst af því að næsta PISA-könnun mun ekki koma betur út en svo síðasta. En Kveikjum neistan partur af því að bæta námsárangur og líðan og við getum verið stolt af því og það alveg gríðarleg vinna sem fer fram í skólunum í tengslum við þetta verkefni og við erum náttúrulega mjög heppin með þann mikla mannauð sem þar og það verður gaman að sjá hvernig rannsóknarhópnum gengur núna þegar þeir eru komnir á miðstigið. En í leikskólanum þá eins og ég sagði áframhaldandi uppbygging leikskólastarfs með snemmtækri íhlutun og þessu fasta stöðuhlutfalli og í fjárhagsáætlun áfram gert ráð fyrir þessu stöðuhlutfalli og þessum inngripum en jafnframt erum við líka að reyna að mæta eftirspurn eftir leikskólaplásum fyrir börn frá 12 mánaða aldri og eldri og þá auðvitað verið að miða við að viðkomandi sé 12 mánaða þegar inntökutímabili í leikskólanum. Það náttúrulega ekki verið að taka inn á afmælisdögum allra barna allt árið.
Þannig það gætir aðeins svona misskilnings í því og við þurfum kannski að vera duglegri að útskýra hvernig fyrirkomulagið og við erum búin að aðlaga skólalóðurnar á báðum leikskólunum fyrir yngri nemendur, bæði á Sóla og Kirkjugerði og ný deild var tekin í notkun á Kirkjugerði árinu, þá eru komna 2 færanlega deildir þar og 1 við Sóla og eins og framkom við fyrir umræðu þá erum við búin að bæta við 60 leikskólaplássum núna á undanförnum 3 árum og bara gera aðrir betur. En þá það uppbyggingin í tölvu og tæknimálum og þetta eitthvað sem við getum líka verið stolt af og við erum að fylgja þessar innleiðingaráætlun eins og ég ræddi áðan og það verður áfram unnið eftir þessari endurnýjun og viðhaldsáætlun í tölvu og tæknimálum. Hún liggur fyrir til ársins 2030 og það gríðarlega mikilvægt að áfram verði unnið eftir henni til þess að við getum haldið okkur á þeim stað sem við erum. Þá það umhverfismálin. Við erum bara alltaf að reyna að gera betur í umhverfismálum og við erum þessum fundi að fara að samþykkja og staðfesta svæðisáætlun í auglýsingu það ekki. Og það eru svona hluti af því sem við eigum eftir að klára en við reynum að fegra umhverfið að því við finnum það á íbúum okkar að það skiptir máli og reynum líka að stíga einhver skref inn í þessi orkuskipti. En við þurfum auðvitað öll að leggja til. Við erum sveitarfélagið og við eigum líka sjálf að leggja til hluti inn í að gera bæinn okkar fallegri. En varðandi menningamálin, við eigum náttúrulega einstakt fágætissafn sem opnað var í maí á þessu ári við hátíðlega athöfn og hefur valið gríðarlega mikla athygli og ég held að við getum verið mjög stolt af þessari framkvæmd sem var í gangi í 3 ár. Gerðum þetta hægt en vel og það sást líka á því þegar safnið var vígt að hingað komu 2 ráðherrar og biskup og þetta þykir mjög merkilegt safn og biblíusafnið og bækurnar og Kjarvalssafnið sem þarna hefur vakið mikla athygli. En viltu hafa áhrif, styrkir áhugaverð menningar og listatengt verkefni og tómstundatengt verkefni og árlega berast fjölda umsókna og þetta áhersla á metnaðarfulla viðburði. Hjá sveitarfélaginu stendur fyrir goslokahátíð sem langstærsta verkefnið og svo komum við að ýmsum öðrum verkefnum og fjölbreyttum hátíðum og yfir allt árið. Og Vestmannaeyjabær hefur gert nokkra samstarfssamninga viðburðaraðila til að styðja við fjölbreytni menningarviðburði í heimabyggð og líka mikilvægt að virkja einkaframtakið þegar fólk vill fara og stíga inn í það að halda hér upp í menningu. En svo kemur stóra verkefnið okkar og það auðvitað þessi blessa hagsmunagæsla sem að við sem búum á eyju erum með svolítið fleiri verkefni en margir aðrir í. Það mikið ánægjuefni að rafstrengirnir Vaffen 4 og Vaffen 5 eru komnir og það var eitt af því sem við vorum að berjast fyrir en nú getum við tekið þá út af þessu en við þurfum aftur á móti að fara að ræða það hvað ætla að rukka okkur fyrir forgangsflutningin, það annað mál. En vatnslögnin á að koma næsta sumar, almannavarnalögnin, en auðvitað svo eftir viðgerðin á NSL3. Þannig þetta samtal við ríkið þarf að halda áfram og svo sveitarfélagið auðvitað í málaferlum út af NSL3. En höfnin, það þarf að halda áfram þar undirbúningi við stórskipakant og auðvitað mun ýmislegt skýrast á næsta ári og það náttúrulega auðvitað samtal í gangi við Vegagerðina varðandi hafnabótasjóðun og svona en miðað við fjárhæðina sem inn í hafnabótasjóði þá það mjög mörg sveitarfélög fyrir vonbrigðum. Það ekki nema 1300 milljónir þar inni og það allt og lítið. En þurfum við að halda ríkinu og Vegagerðinni við efnið varðandi dýpkun Landeyjahafnar. Það þarf auðvitað áfram að vera að það sé ekki dýpkunargluggar, það þarf að vera dýpkun allt árið og það útboð á dýpkun núna. En eins og staðan og bæjarráð búið að fjalla þá vantar 350 milljónir inn í það í rauninni að það sé ásættanleg fjárhæð til þess að þetta dýpkunar útboð sé í rauninni boði fyrir marga aðila. Bæði innanlands og erlendis sem að skiptir miklu máli. Við þurfum auðvitað lengja tímabilið með fluginu, það að hefjast núna 1. desember en það auðvitað bara í 3 mánuði. En það ánægilegt að það eru 5 ferðir á dagskrá sem einnig fer meira enn í fyrra. En svo þurfum við að styðja við grunnheilbrigðisþjónustu í heimabyggð og taka þetta samtal við sjúkraflug og sjúkraþyrlu sem við höfum alltaf verið í. Og svo erum við nú komið með nýtt verkefni til viðbótar sem eru jarðgöng og það unnið að stofnun félags jarðgöng og rannsóknir og hefur bæjarstjórn fengið kynningu á því og bara ofsalega spennandi verkefni og frábært framtak hjá þeim einstaklingum sem eru í því og við erum bara mjög áhugasöm það og kannski tölum það hér seinna á fundinum.
Hagsmunagæsla er rosalega stórt verkefni og ég segi bara fyrir mig sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins, þá fer gríðarlega mikið af mínum tíma í þessi verkefni og það bara þýðir mikið af ferðalögum en það skiptir bara öllu máli, dropinn holar steininn og við þurfum bara alltaf að vera að minna á okkur og það ekki mikið langtíma minni. Við getum ekki talað um það sem við sögðum í fyrra, við þurfum alltaf að vera að segja það aftur en það bara okkar verkefni. En hérna liggur fyrir bæjarstjórn metnaðarfull en jafnframt ábyrg áætlun fyrir árið 2026 þar áhersla á að tryggja innviðin okkar og horfa til framtíðar fyrir okkar góð samfélag. Lykillinn að saman fari traustur rekstur og góð þjónusta. Staða bæjarins sterk, alveg sama hvaða mælikvarða eða samanburður notaður. Gert ráð fyrir að skila rekstrarafgangi eins og ákom fram upp á 395 milljónir alhluta, 541 milljón á samstæðu, samkvæmt þeirri áætlun sem ég farið yfir. Þrátt fyrir mjög varfærna tekjuáætlun. En málefni vatnsveiturnar eða vatnsleiðslana tveggja geta haft mikil áhrif á fjárfestingargetu sveitarfélagsins eins og farið yfir áður og málið gegn vinnslustöðin vegna skemmda á vatnslögn NSL 3 hafið og verður aðalmeðferð fljótlega í upphafi næsta árs. Rekstur Vestmannaeyjabæjar gengur vel þrátt fyrir miklar áskoranir í formi innviða og mikilla breytinga í samfélaginu. En svo eru auðvitað gríðarlega miklar utanaðkomandi áskoranir sem við höfum enga stjórn á sem snúa þá að ríkisvaldinu og í þessari hagsmunagæslu eins og ég kom inn á áðan. En margt jákvætt framundan og spennandi verkefni eru komin af stað. Og við sjáum bjartsýni raungerast hér í Eyjum í formi fjárfestinga og uppbyggingar á vegum fyrirtækja og einstaklinga og árangur og metnaður í fræðslu og menntamálum hefur vakið athygli á landsvísu og það markmið sveitarfélagsins að halda fram á þeirri braut og við eigum að vera stolt af því sem bæjarstjórn og við eigum að vera stolt af starfsfólkin okkar í þessum geira að því þau heyra standa sig gríðarlega vel, það eru þetta þau sem ber þetta uppi. En áður en ég lýk máli mínu þá vil ég þakka starfsfólki bæjarins sem vann mikið og vandað starf við gerð þessar áætlunar og jafnframt vil ég þakka samstarf bæjarfulltrúa undirbúning og gerð áætlunarinnar. Samstarfið var gott og andinn var góður. En að lokum, á undanförnum árum höfum við kjörnir fulltrúar sýnt mikla samstöðu í þeim áskorunum sem við höfum mætt sem vænlegt til árangurs þegar hagsmuni sveitarfélagsins að ræða. Það nauðsynlegt fyrir okkar samfélag að við stöndum saman í allri hagsmunagæslu gagnvart ríkinu. Samstarf minnihlutann í þessum málum hefur verið mjög gott, sérstaklega í bæjaráði þar sem mikið hefur reynt á. Og það skiptir máli í öllu þessu að við höfum öll tekið ábyrgð. Og ég hvet alla bæjarfulltrúa til að samþykkja fjárhagsáætlunina sem síðasta fjárhagsáætlun þessa kjörtímabils. En hún sem fyrr metnaðarfull en líka ábyrg. Saman getum við byggt hér upp enn betra samfélag, öllum til heilla og ég bjartsýn á framtíð Vestmannaeyja þó svo að áskoranir séu margar enda krafturinn í samfélaginu mikill. Forseti, ég hef loksins lokið máli mínu. Takk fyrir þetta, Íris Róbertsdóttir. Áður en ég gef orðið laust undir þessum lið þá les ég svofellda innbókun. Íris Róbertsdóttir bæjarstjóri gerði grein fyrir þeim breytingum sem orðið hafa á fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar 2026 frá fyrri umræðu. Gert ráð fyrir að staða bæjarsjóðs Vestmannaeyja verði áfram traust. Í fjárhagsáætlun lögð áhersla á ábyrga fjármálastjórn þar sem gætt verður aðhalds í rekstri bæjarins og varlega áætlað tekjur. A-hluti bæjarsjóðs skuldlaus við fjármálastofnanir. Útsvar stærsti einstaki tekjuliður bæjarfélagsins. Við gerð áætlunarinnar útsvar byggt á lokaspá fjármálastjóra bæjarins raun útsvarstekjur fyrir árið 2025. Samkvæmt framlagðri fjárhagsáætlun nú við seinni umræðu gert ráð fyrir að rekstrarafgangur A-hluta bæjarsjóðs verði 395 milljónir en af samstæðunni 541 milljón króna. Rekstrarafgangur hækkar milli fyrri og síðari umræðu 100 milljónir. Breytingar á milli áætlana tengjast bæði tekju- og gjaldaliðum eins og farið verið yfir í kynningu bæjarstjóra áætluð fjárhæð til fjárfestinga
hækkaði 30 milljónir. Ekki gert ráð fyrir framlagi á næsta ári vegna almannavarnalagnar enda uppbygging almannavarna á hendi ríkisins og viðræður þar að lútandi í gangi. Í A-hluta sveitasjóðs eru áætlaðar eignfærðar framkvæmdir að fjárhæð 805 milljónir króna en í B-hluta eru áætlaðar framkvæmdir 275 milljónir króna. Samanlagðar eignfærslur eru áætlaðar 1080 milljónir króna. Gerði grein fyrir helstu verkefnum í glærukynningu bæjarstjóra sem fylgir fundargerðinni. Þá gert ráð fyrir tæpum 492 milljónum króna til ýmissa gjaldfærðra verkefna, svokallaðra sérsamþykkta. Einnig að ræða ýmis önnur átaksverkefni. Í A-hluta eru gjaldfærslur af fjárhæð 348 milljónir króna og í B-hluta 144 milljónir króna. Staða bæjarsjóðs verður áfram sterk, skuldaviðmið A-hluta 19,2% og samstæðu 11,4%. Gert ráð fyrir góðri rekstrarafkomu, áframhaldandi góðri þjónustu við bæjarbúa, hagkvæmni í rekstri, hóflegum sköttum og gjöldum ásamt fjárfestingum til að styðja við eignir og innviði bæjarins. Þar með orðið laust undir þessum lið. Eyþór Harðarson. 45 mínútur eða ekki? Jú. Ótakmarkað. Já, forseti, góðir bæjarfulltrúar. Nú liggur fyrir fjárhagsáætlun fyrir árið 2026. Ég vil þakka öllum sem henni koma fyrir góða vinnu. Ég flutti ræðu við fyrri umræðu fjárhagsáætlunar sem var mjög lík öðrum ræðum fjárhagsáætlanir síðust ára hjá mér. Það ekkert nýtt undir sólin í þessu og það verður krefjandi að reka sveitarfélagi með öllum þeim væntingum, kröfum og lagaskildum sem hvíla á sveitarfélaginu. Fjármögnun NSL 4 stóra málið og þá ég auðvitað að tala vatnslögnina sem okkur tíðrætt hér. Og mikilvægt að fá stuðning frá ríkisstjórninni eða ráðherrum og þingmönnum til að ríkið fjármagni vatnsleiðsluna sem almannavarnamál. Þar liggur mikið og stórt verkefni fyrir okkur sveitarstjórnarfólk að koma því til leiðar. Að sjálfsögðu vil ég þakka bæjarstjóra fyrir mjög góða yfirferð og skemmtilega framsetningu á fjárhagsáætluninni. Það var mjög gott og áhugaverð kynning. En að öðru leyti vona ég að við séum að skila af okkur þokkalegri fjárhagsáætlun bæjarbúum til heilla. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta, Eyþór Njáll Ragnarsson. Forseti, ég vil fyrir það fyrsta þakka bæjarstjóra fyrir góða kynningu og áhugaverða framsetningu á þeim verkefnum sem áætlað að ráðast í á næsta ári og ég vil sömuleiðis þakka starfsfólki sveitarfélagsins á sjálfsögðu fyrir sína vinnu og ekki síst bæjarstjórn og þá sérstaklega bæjarráði fyrir gott samstarf í gerð þessarar áætlunar. Og þetta jú síðasta fjárhagsáætlun kjörtímabilsins og ég með tár á hvarmi eins og í morgun get sagt að þetta þá síðasta fjárhagsáætlunin sem ég mun taka þátt í að koma að og samþykkja hér í dag í bili. En það eru náttúrulega ákveðin atriði sem ég held að séu áhugaverð í þessu og hér hefur náttúrulega verið rætt þær gríðarmiklu áskoranir sem framundan eru í tengslu við neysluvatnslagnir, bæði almannavarnalögnina og sem og viðgerðir á hinni skemmdu lögn. Þetta náttúrulega gerir það að verkum að við þurfum að fara gætilega í önnur verkefni og við vitum í rauninni ekki hvernig fjármögnun á þessu verður háttað, með hvaða hætti ríkið mun koma að þessu. Og þar af leiðandi vitum við og erum meðvituð það hér að þetta getur orðið sveitarfélaginu æri kostnaðarsamt. Það sem ég stoltur af í þessari fjárhagsáætlun og í raunar hefur verið í þau ár sem ég hef staðið í þessu,
að þá hefur gjaldskrám verið haldið í lágmarki. Hækkanir á gjaldskrám nema ekki að þessu sinni nema því sem að nemur tæplega verðlagshækkunum ársins, og að sama skapi að þá eru álagningar hlutfall fasteignagjalda sem að eru að lækka, og það er vel og eitthvað sem að við getum verið sérstaklega stolt af hér. Bæjarstjóri fór ágætlega hérna yfir þau verkefni sem eru framundan. Tækifærin eru mörg, framtíðin er björt og það er bara sérleg ánægja að held ég að samþykkja þessa fjárhagsáætlun sem að sýnir vel styrk sveitarfélagsins og þau tækifæri sem að hér eru og verða til framtíðar. Takk fyrir þetta. Vilja fleiri kveðja? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir eða áheyrendur. Já, ég tek undir með bæjarfulltrúa Eyþóri Harðarsyni og bæjarfulltrúa Njáli Ragnarsyni og vil fá að þakka bæjarstjóra fína yfirferð og eins góða upplýsingagjöf vegna fjárhagsáætlunar í aðdraganda hennar og vinnunni í undirbúningnum. Það er auðvitað ýmislegt spennandi í farvatninu og auðvitað eins og kom fram hér í máli bæjarfulltrúa Njáls Ragnarssonar er hún mögulega aðeins varfærnari en oft áður og miklir fjármunir á næsta ári fara líka í kannski eitthvað sem er ekkert endilega voða sexy, sem er viðhald og endurbætur á húsnæði sveitarfélagsins, til dæmis á borð við eldheima og skólana. Og eins og búið að koma inn á hér ítrekkað að óvissa með fjármögnun vatnslagnar og á sama tíma við þurfum að vera að veita fjármunum í þessa þætti, að þá erum við auðvitað ekki kannski í einhverjum öðrum stórum fjárfestingum, og þó svo fjárhagsáætlunarvinnan sé auðvitað stefnumótun og ýmislega mörg önnur stór og þörf verkefni sem eflaust öll við hin sem að sitjum hér inni myndum vilja fara í, að þá er það auðvitað mikilvægt og okkar kannski stærsta verkefni að forgangsraða þeim fjármunum sem við höfum úr að spila, og það þekkja það allir sem hafa einhver tíman átt húsnæði að ef þú viðheldur því ekki, að þá mun það koma til með að kosta því margfalt á endanum. Ég ætla að fá með leyfi forseta að fá að leggja fram bókun. Hún er svohljóðandi. Sveitarfélagið stendur frammi fyrir margvíslegum áskorunum. Hækkun veiðigjalda hefur nú þegar valdið uppsögnum og neikvæðum afleiðingum fyrir sveitarfélagið. Óvissa ríkir fjármögnun vatnsleiðslu og umfangsmikil viðhaldsverkefni eru framundan í mörgu húsnæði sveitarfélagsins. Svigrúm er orðið af skornum skammti í sjóðum sveitarfélagsins og ljóst að framundan verða krefjandi ár í rekstri. Mikilvægt er að hafa ábyrga meðferð fjármuna að leiðarljósi og hagrætt verði það sem kostur er á. Ánægjulegt er að tillaga bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins áframhaldandi vinnu við hagræðingu á fleiri sviðum sveitarfélagsins sé komin í farveg. Framtíðin er björt í Vestmannaeyjum. Fólki heldur áfram að fjölga og atvinnulíf blómstrar, en áfram er nauðsynlegt að standa kröftuglega vörð atvinnuvegi, stöðu og hagsmuni landsbyggðarinnar gegn skattaglaðri og borgarmiðaðri ríkisstjórn. Undir þetta rita allir bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Takk. Takk fyrir þetta. Helga Jóhanna Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti. Ég vil byrja að þakka Írisi Róbertsdóttur bæjarstjóra fyrir virkilega greinargóða yfirferð. Einnig vil ég þakka starfsmönnum bæjarins sem komu að þessari áætlun sem og góðu samstarfi í bæjarstjórn í þessari vinnu. Nú er þetta síðasta fjárhagsáætlunin á þessu kjörtímabili og ég get ekki annað sagt en að við getum verið stolt af öllu því góða og spennandi starfi og framkvæmdum sem við höfum farið í sem og það sem framundan er. Íris Róbertsdóttir fór mjög vel yfir þessi helstu verkefni sem eru framundan og ég ætla ekki að fara að endurtaka þá upptalningu, en ég vil samt að það komi fram að þær framkvæmdir sem og verkefni sem við erum að setja fjármagn í eru gríðarlega spennandi fyrir ört stækkandi sveitarfélag.
Við erum að veita framúrskarandi þjónustu til íbúa og má það nú meðal annars sjá í niðurstöðum þjónustukannana síðustu ára. Þegar ég sem bæjarfulltrúi skoða til dæmis hvað hefur áunnist á þessu kjörtímabili og hvað ég myndi vilja yrði gert betur og klárað áður en kjörtímabilinu lýkur, þá eru það ekki mörg verkefni sem út af standa af þeim markmiðum sem Eyjalistin hugðist fara í á kjörtímabilinu. Það helsta sem maður hefði viljað geta staðið við eru verkefni sem eru ekki á borði bæjarstjórnar, heldur ríkisins og eru það hagsmunagæslumálin. Og við höldum áfram að vinna að okkar helstu hagsmunamálum, en við verðum að treysta á að þingmenn og ráðherrar hlusti ekki bara á okkur, heldur sýni það í verki. En það sem ég er helst stolt af, að við erum að fara að vinna að því að bæta aðstöðu til íþróttaiðkunar, við erum að huga aðgengismálum, við erum að undirbúa nýtt hverfi við Löngulá, þar sem meðal annars mun koma nýr leikskóli, og við erum að leggja vel í menntunarhlutann og við veitum líka góða þjónustu til íbúa. Ég ætla að fá með leyfi forseta að lesa upp bókun sem hljóðar svo. Rekstur Vestmannaeyjabæjar er traustur og gert er ráð fyrir jákvæðri afkomu í áætluninni þrátt fyrir varlega áætlaðar tekjur. Gert er ráð fyrir betri afkomu en við fyrri umræðu eða 541 milljón króna á samstæðinni. Mikil uppbygging er í gangi í Vestmannaeyjum, bæði hjá fyrirtækjum og íbúum og mun sveitarfélagið áframleggja áherslu á ábyrgan og hagkvæman rekstur samhliða því að tryggja góða og faglega þjónustu við íbúa. Í þessari síðustu fjárhagsáætlun kjörtímabilsins kemur glöggt fram að þrátt fyrir ýmsar áskoranir í rekstri og ytra umhverfi þá stendur sveitarfélagið vel. Spennandi tímar eru framundan og mikil uppbygging fyrirhuguð. Undir þetta rita allir fulltrúar meirihlutans. Takk fyrir þetta. Vilja fleiri taka til máls? Með leyfi varaforseta, þá vildi ég fá að taka hér undir þar sem fram hefur komið bæði frá fulltrúum meirihlutans og minnihlutans og þakka bæjarstjóra fyrir greinagóða framsetningu á því sem framundan er og starfsmönnum bæjarins fyrir góð og fagleg vinnubrögð við gerð þessarar áætlunar. Ég vil lýsa því yfir auðvitað að ég held að við getum öll hér, hvort sem við tilheyrum meirihluta eða minnihluta, verið stolt af þessari fjárhagsáætlun. Við vitum að reynslan sýnir líka að við höfum verið dugleg við að standa við þær áætlanir sem við höfum verið að samþykkja hér á síðustu árum. Þannig að við okkur blasir mjög góður árangur í öllu því sem lýtur að rekstri bæjarins og staða bæjarfélagsins er auðvitað mjög góð. Og alveg í sama hvaða samanburð við förum þar við önnur sveitarfélög eða berum okkur saman við okkar eigin árangur hér á millára, þá er ekki hægt að annað en að vera mjög stoltur og ánægður yfir því sem hér ber fyrir augu við gerð þessarar áætlunar. Eins og fyrir daginn þá er það þannig að flestar okkar áskoranir eða vandamál sem við stöndum frammi fyrir snúa að ríkinu. Allt það sem við höfum á okkar eigin borði gengur hér framar vonum og afar vel. Og ég held að, eins og fram hefur komið, að þá er algjört lykilatriði í samskiptum sveitarfélagsins gagnvart ríkinu og við ríkið felst í því að það sé órofa samstaða í allri bæjarstjórninni okkar hagsmunamál og hagsmunabaráttu gagnvart ríkinu. Ég þekki það hinum megin frá, hafandi setið í fjárlaganefnd 5 ár í röð, að engin fjarvistarsönnun er ánægjulegri fyrir fjármálaráðherra á hverjum tíma eða embættismenn fjármálaráðuneytisins sem koma fyrir fjárlaganefnd heldur en að segja, já, þau eru hvað sem ekki sammála þetta. Undir þeim formerkjum og undir þeirri fyrirsögn er hægt að henda öllu út. Og ég hef orðið vitni að því sjálfur svo oft að það er þannig sem þetta gerist að ef embættismennirnir og ráðherrarnir hafa í þetta horn að hlaupa að segja, heyrðu, við getum ekki verið að ráðstafa fjármunum til þessara hluta, þau eru ekki sammála um þetta. Þetta er alltaf einfaldasta útleiðin. Og þetta er jafnframt mikilvægasti styrkleikin okkar gagnvart ríkinu
að þau eru einmitt sammála um þetta. Áður við göngum til atkvæða fjárhagsáætlun næsta árs, þá mér nauðugur sá kostur að lesa hér reglubundin skemmtilestur sem eru lykiltölur úr fjárhagsáætlun þeirri sem hér haldið ykkur nú fast og hlustið vel. Fjárhagsáætlun Sveitasjóðs Vestmannaeyja 2026 tekjur alls 7.064.600.000. Leitiði nú að villum svo í upplestri. Gjöld alls fyrir fjármagnsliði 6.739.055.000. Rekstra niðurstaða jákvæð 394.887.000. Veltu fé frá rekstri 1.060.514.000. Afborganir langtímalána krónur 0. Handbært fé í árslok krónur 1.927.350.000. Fjárhagsáætlun B-hluta Bæjarsjóðs Vestmannaeyja 2026, rekstrar niðurstaða Hafnarsjóðs 3.223.000. Rekstrar niðurstaða Vatnsveitu tap 14.350.000. Rekstrar niðurstaða Fráveitu jákvæð 139.632.000. Rekstrar niðurstaða félagslegra íbúða 0. Rekstrar niðurstaða Náttúrustofu Suðurlands tap 3.605.000. Rekstrar niðurstaða Eyglóar Eignarhaldsfélags EHF tap 500.000. Rekstrar niðurstaða Herjólfs OHF jákvæð 21.779.000. Veltu fé frá rekstri 371.910.000 krónur og afborganir langtímalána 9.262.000. Fjárhagsáætlun samstæðu Vestmannaeyja tekjur alls krónu 10.448.662.000. Gjöld alls krónur 9.987.288.000. Rekstrar niðurstaða jákvæð 541.065.000. Veltu fé frá rekstri 1.432.424.000. Afborganir langtímalána 9.262.000. Handbært fé í árslok 2.658.677.000. Og þá göngum við til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir árið 2026 gjöru svo vel og gefi merki. Hún samþykkt með 9 samhljóða atkvæðum. Þá tökum við fyrir annað dagskrármálið sem 3 ára fjárhagsáætlun 2027 til 2029 seinni umræða Íris Róbertsdóttir Gjörsal. Forseti. 3 ára fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir árin 2027, 28 og 29 nú lögð fram til seinni umræðu í bæjarstjórn í dag 25. nóvember 2025 í samræmi samþykkt ferli við afgreiðslu fjárhagsáætlunar. Áætlunin var lögð fram til fyrri umræðu 29. október síðastliðinn samkvæmt 1. málsgrein 62. greinar sveitarstjórnarlaga númer 138 frá 2011 og 51. greina bæjarmálasamþykktar. Breytingar milli umræða í 3 ára áætlun eru óverulegar en þar sem áætlun tekur mið af fjárfestingaáætlun ársins 2026 breytist 3 ára áætlun til samræmis við breytingar á ársáætluninni. Eins og fram hefur komið hefur mikil vinna lögð í fjárhagsáætlun næsta árs en 3 ára áætlun uppreiknuð og byggð á því eins og farið var yfir hér við fyrri umræðu. En áætlaðar eignkværa framkvæmdir á tímabilinu frá 2027 til 2029 eru 2.993 milljónir króna og við ætlum að fara aðeins yfir helstu fjárfestingarnar og eru verkefnin mjög mörg og þörf. En ef við byrjum hérna á íþróttamannvirki það verður haldið áhrifa með búning, aðstöðu og endurbyggingu og þetta viðbygging við íþróttahúsið og þá að ljúka því árið 2028. Þetta áætlað að þetta geti tekið 3 ár að klára allt rýmið
og þá verður búið að bæta alla aðstöðu, búningaaðstöðu, ýmsa klefa eins og verður farið yfir við íþróttahúsið, skrifstofu, rými, sal á tímabilinu ásamt ýmsu aðstöðu fyrir starfsfólk og áætlað er þessar framkvæmdir hefjist núna í vor. Svo er það sem er áætlað að fari í anddyri og aðstæða fyrir bókasafn. Það að vera hafna framkvæmda við nýtt anddyri og aðstöðu fyrir bókasafn árinu 2028 og áætlað að því ljúki árið 2029. Þetta eru svona hugmyndir í hvernig anda þetta getur verið þessar myndir sem eru hér á glærunni. En gríðarlega spennandi verkefni sem er partur af því sem kemur út úr þessari vinnu hjá hópnum og samtölum við hagaðila. En svo er svolítið skemmtileg glæra, það sem gervigreindin hefur aðstofað okkur, að það tilstendur að skoða stækkun á Hamarsskóla til norðurs og 2 hæðir sem eru stækkun á matsal og bókasafni og hugmyndin af þessari stækkun koma frá skólastjórnendum og það er náttúrulega það sem mest liggur á í Hamarsskólanum og hefur verið hvað erfiðast. Það er þessi vöntun á sal sem er þá samnýta sal og bókasafn saman og svo vöntun á aðstöðu varðandi matsal. Og það er mikilvægt að geta bætt þessa aðstöðu þó svo að stóri viðbyggingu í skólan hafi verið frestað. En þetta yrði mjög einföld viðbygging og eins og gervigreindin hefur aðstofað við þá kemur þetta mjög fallega út. Ég ætla ekki að bera ábyrgð á tjaldinu sem er þarna, það var ekkert að ná því út af myndinni. Við bara látum fólk halda þetta sér eða eitthvað svona. Já. Takk fyrir að slá þetta orð út úr ræðunni. En svo er líka áframhaldandi undirbúningur og uppbyggingu hafnarmannvirkja eins og ég fór yfir hérna. Við þurfum náttúrulega að stíga skref í átt að þessari stórskipahöfn og þetta þarf að vera til staðar. Og þessi kantur norðan Eiðis er auðvitað nauðsynlegur en það þarf auðvitað að vera fjárhagslega forsendur fyrir honum og það er bara verkefni sem er framundan. En svo er auðvitað það sem við þurfum alltaf að vera í sem að kannski sérstaklega fráveitu framkvæmdirnar sem að bæjarfulltrúum eða kjörnum fulltrúum finnst ekki sérstaklega skemmtilega að sér þar enginn en þær eru nauðsynlegar og við erum með áætlun á hverju ári að fara inn í þær og það bara skiptir máli og við höldum inni fjármagni í því 3 ára áætlun og einnig bara þessar nýframkvæmdir í gatnagerðinni sem eru samhliða uppbyggingu nýrra hverfa á gatna. Þetta er verkefni sem við þurfum að sinna á hverju ári og það eru við tökum aðeins þessa næstu glæru, þá er þetta svona gróft mat á stærstu verkefnunum í 3 ára áætlunni og þá sjáum þið hvernig þessu áætlað skiptingin á ár og við erum náttúrulega núna með 400 milljónir í breytinguna fyrsta fasan í íþróttahúsinu og svo er næsti fasi svo er viðbyggingin á Hamarsskóla sem verður að koma inn 27 og 28 og svo erum við þetta hitt fast á hverju ári þar sem þarf að sinna fráveitu og gatnagerð og ýmislegt annað. En eins og ef við komið fram þá erum við kröftugt og öflugt samfélag og það eru spennandi verkefni framundan á árinu eins og við höfum farið yfir og ræðurnar hafa verið hér fyrr hjá bæjarfulltrúum en ég vil taka líka undir ákveðin varnaðarorð að því nú hef ég það hlutverk að vera mikið í samtali við þá sem stýra landinu og fyrir hönd sveitarfélagsins ásamt sérstaklega þá bæjaráðu sem er í þeim umræðum og auðvitað hefur maður áhyggjur af mjög mörgu og maður hefur áhyggjur af því að hérðan sé að fara fjármunir sem ekki skila sér tilbaka þrátt fyrir loforð. Innviðir eru samgöngur hjá okkur. Herjólfur er okkar þjóðvegur og það eru ákveðnar áhyggjur af því að ef að það á í fjárlögum þó að það sé ekki að leysa það út úr fjárlögunum eða á að fara að skerða samgöngur eða almenningssamgöngur þá á Herjólfur ekki að falla þar undir. Hann er ekki almenningssamgöngur, hann er þjóðvegur og það á nú að bæta vegakerfið og allt það. En þetta kennir okkur það bara í öllu þessu að við þurfum alltaf að vera við þurfum alltaf að vera íta við og við þurfum alltaf að vera að láta fyrir okkur á þennan fallega hátt sem við gerum alltaf. Minna fólk á að við búum á eyju, en við búum á eyju sem við erum stolt af og takk kærlega fyrir samstarfið við þessa vinnu.
Takk fyrir þetta, bæjarstjóri. Orðið er laust þessa 3 ára áætlun. Enginn kveður sér hljóðs hana og þá göngum við til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja fyrirliggjandi 3 ára fjárhagsáætlun fyrir árin 2007-29, 2027-29 vildi ég sagt að við gjörum svo vel að gefa merki og hún er samþykkt með 9 samhljóða atkvæða. Þá tökum við fyrir 3. dagskrármálið, breytingar á bæjarmála samþykkt Vestmannaeyja. Þetta er þá fyrri umræða breytingarnar sem liggja fyrir og eru tæknilegs eðlis. Það sem er að ræða breytingu á starfsheitum framkvæmdastjóra sviða, þar sem starfsheitið sviðstjóri kemur í stað framkvæmdastjóra, þar sem það á við. Orðið er laust þetta, enginn kveður sér hljóðs og við göngum til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja að vísa þessu máli til annarar umræðu gjörið svo vel að gefa merki. Og það er samþykkt með 9 samhljóða atkvæða. Þá tökum við fyrir 4. dagskrármálið sem er kosning í ráð, nefndir og stjórnir samkvæmt 42. grein bæjarmála samþykkta Vestmannaeyjabæjar. Lagt er til að Hildur Rún Róbertsdóttir verði aðalmaður í fjölskyldu- og tómstundaráði í stað Salóme Ýrar Rúnarsdóttur og að Salóme Ýr verði varamaður í ráðinu í stað Díönu Ív Gunnarsdóttur. Orðið er laust þetta. Enginn kveður sér hljóðs. Og þá greiðum við atkvæði. Þeir sem samþykkja tillöguna gjöra svo vel að gefa merki. Samþykkt með 9 samhljóða atkvæðum. Þá er tekið fyrir 5. mál á dagskrá sem er húsnæðisáætlun. Húsnæðisáætlun Vestmannaeyjabæjar fyrir 2026 er lögð fram til samþykktar. Bæjarráð hefur þegar fjallað þessa áætlun og samþykkt hana fyrir sitt leyti. Orðið er laust þetta. Njáll Ragnarsson, gjörðu svo vel. Hávelborinn forseti. Hér er til umræðu húsnæðisáætlun fyrir árið 2026 sem skiptir vissulega miklu máli þegar að farið er yfir fyrirhugaða þróun samfélagsins næstu árin og hún sýnir okkur að okkar bíða ýmis tækifæri og áskoranir sem er mikilvægt að takast á með markvissum hætti. Í fyrsta lagi að þá langar mig að nefna að í mannfjöldaspá, það er að segja í miðspá, er gert ráð fyrir stöðugri og jákvæðri fjölgun sem nemur tæpum 2% á ári, sem að þýðir að árið 2035 að þá verða íbúar í Vestmannaeyjum 5.700. Og þetta er jákvætt merki það að Vestmannaeyjar bjóðu upp á það sem við höfum hér svo oft rætt, það er góð lífsgæði, störf og fjölbreyttir möguleikar inn í framtíðina. Og þessi fjölgun, hún endurspeglar jafnframt þá miklu atvinnu uppbyggingu sem nú á sér stað og nægir að nefna í því tilliti uppbyggingu Laxeyjar. Og það er þá hlutverk bæjarstjórnar að tryggja að í samfélaginu séu til staðar sterkir innviðir, þannig að þessi uppbygging geti haldið áfram og samfélagi vaxið á heilbrigðan og sjálfbæran hátt. Og þessi vöxtur kallar eðlilega á nægilegt frambúð íbúða, en samkvæmt áætluninni þá er þörf á 35 til 40 íbúðum í nýbyggingu árlega allan næsta áratuginn og við stöndum þar vel, enda eru 52 íbúðir í byggingu í augnablikinu og framundan eru gríðarspennandi verkefni til að mynda í Löngulá og ákaflega spennandi verður að fylgjast með því verkefni og framhaldi þess skipulags. Og það sem stendur hvað skýrast er þörfin fyrir, og það stendur líka skýrt að þörfin fyrir viðeigandi búsetuúrræði fyrir tiltekna hópa, meðal annars fyrir eldri borgara og sömuleiðis í félagslegu húsnæði. Það er líka í þessari áætlun fjallað aðra innviði samfélagsins til að mynda í leikskóla og hjúkrunarrými, þar sem umfram þörf er til staðar. Og í fjárhagsáætlun er sem við kláruðum að samþykkja hér fyrr á fundinum að þá er hönnunarkostnaður, inn í henni hönnunarkostnaður fyrir nýjan leikskóla sem rísa í Löngulá og mikilvægt er að bæjaryfirvöld haldi áfram að þrýsta á uppbyggingu hjúkrunarrýma og enn mikilvægara er að stjórnvöld hlusti á það ákall bæjarins. Og svo áætlun sem hér er til umræðu staðfestir að sveitarfélagið hefur ýmis tækifæri til frekari uppbygginga. Bæjarstjórn þarf að vera meðvituð þær áskoranir og tækifæri sem endurspeglast í áætluninni
og ef rétt haldið á spilunum þá verða Vestmannaeyjar áfram öflugt samfélag. Ég vil þakka bæjarráði sérstaklega fyrir þátttökuna í gerð þessarar húsnæðisáætlunar. Takk fyrir þetta. Vilja fleiri taka til máls húsnæðisáætlun? Svo ekki og við göngum til atkvæða. Þeir sem samþykkja tillöguna húsnæðisáætlunina gjöra svo vel og gefið merki. Og hún samþykkt með 9 samhljóða atkvæðum. Þá tekið fyrir 7. mál á dagskrá fjölskyldu- og tómstundaráð Vestmannaeyja, fundur númer 321, liðir 6.1 til 6.5 liggja fyrir til upplýsinga. Þá tekið fyrir 7. mál á dagskrá umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja, fundur númer 429, breyting á aðalskipulagi, það að segja liður 7.1, breyting á aðalskipulagi, NSL 4, neysluvatnslögn til Eyja liggur fyrir til staðfestingar. Að ræða staðfestingu á kynningu á vinnslustigi. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Svo ekki og við göngum til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem vilja staðfesta fyrrgreinda kynningu gjöru svo vel og gefa merki. Og það samþykkt með 9 samhljóða atkvæðum. Þá tekin fyrir liður 7.3, svæðisáætlun meðhöndlun úrgangs liggur fyrir til staðfestingar. Að ræða sem sagt staðfestingu á auglýsingu svæðisáætlunar. Orðið laust þetta. Enginn kveður sér hljóðs og við göngum til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem vilja staðfesta fyrrgreinda auglýsingu gjöru svo vel að gefa merki og hún samþykkt með 9 samhljóða atkvæðum. Þá tekin fyrir liður 7.5, miðstræti 7 og 11a, Vestmannabraut 20 og 28b, umsókn breytingu á deiliskipulagi liggur fyrir til staðfestingar. Að ræða staðfestingu á deiliskipulagsbreytingu. Orðið laust þetta mál og enginn kveður sér hljóðs og við göngum til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem vilja staðfesta umrædda deiliskipulagsbreytingu gjöru svo vel að gefa merki. Og hún samþykkt með 9 samhljóða atkvæðum. Liðir 7.2, 7.4 og 7.6 liggja fyrir til upplýsinga. Þá tekið fyrir 8. dagskrármálið sem framkvæmda á hafnaráð Vestmannaeyja, fundur númer 328, liður 8.1. Seatrade Global Cruise Iceland liggur fyrir til umræðu. Eyþór Harðarson tekur til máls, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Já, hún langaði aðeins að taka upp þessa afgreiðslu þarna í hafnaráðinu, framkvæmda hafnaráðinu. Og ég tek undir bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í ráðinu. Það fullkomlega eðlilegt að spurja sig að því hvernig markaðsstarfið unnið hjá höfninni. Og undanfarið ár hefur metfjöldi skemmtiferðaskipa komið við í Eyjum með tilheyrandi tekjum fyrir sveitarfélagið og höfnina. Og það sjónarmið hvort fjöldi þeirra geti orðið meiri í ljósi þess að hafnaraðstæður bjóða ekki upp á mikið meiri fjölda skipa yfir sumarið. Það einnig ljóst að árangur af markaðsstarfi sem hlýst af þáttöku á Seatrade Global getur mögulega skila tekjum svo munar. En aðalatriðið að svona markaðsstarf sé unnið skipulega og þá helst í samráði við ferðaþjónustu aðila í Vestmannaeyjum sem stýrt þá í gegnum ferðamálasamtök í Eyjum. Og við bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins viljum koma með eina bókun sem ég ætla þá að lesa með leyfi forseta. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir bókun fulltrúaflokksins í ráðinu. Það skýtur skökku við að á sama tíma og verið í hagræðingaraðgerðum víða hjá Vestmannaeyjabæ sé tekin ákvörðun að senda 2 starfsmenn hafnarinnar á kostnaðarsama ráðstefnu erlendis. Ánægjuleg aukning í komu skemmtiferðaskipa undanfarin ár hefur verið stöðug án þess að slík ráðstefna hafi nýlega verið sótt af hálfu Vestmannaeyjabæjar. Í ljósi þess að erindið hefur verið samþykkt telja undirritið mikilvægt að starfsmennirnir fundi með stjórn ferðamálasamtaka Vestmannaeyja til að sameiginlegar áherslur við mögulega viðskiptaaðila
komist skilmerkilega til skila og styðji við áframhaldandi vöxt ferðaþjónustunnar. Og undir þetta skrifa allir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Takk. Takk fyrir þetta, Eyþór Harðarson, Helga Jóhanna Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti. Forseti, mikið þetta ósköp eðlilegar vangaveltur hjá minnihlutanum og var þetta vissulega rætt í ráðinu. Og það sem að við svona tókum út úr þessu var að þetta er kannski, og vissulega er þetta markaðsmál, en þetta er líka ótrúlega gríðarlega mikilvægt fyrir fulltrúa frá höfninni, því að þetta bæði styrkir tengslanetið. Við þekkjum það rosalega vel sjálf þegar við sjálf höfum verið að fara á ráðstefnur eins og til dæmis bara fjármálaráðstefnuna eða SAS-þingið eða annað, og þegar við hittum okkar kollega þá styrkjum við mikið tengslanet, og það er akkurat að gerast á ráðstefnum sem þessari. Það er líka bara mikilvægt að starfsmenn á að hittast og kynna starfsfólkinu sem að sér skemmtiferðaskipin, því að það er mikið samstarf og mikið samskipti í gangi dagstaglega á sumrin þegar skemmtiferðaskipin er að koma, og það bara, ég myndi alltaf halda að það væri gott að þú veist við hvernig þú ert að tala á annað. Þetta er vissulega auglýsing fyrir höfnin okkar og þetta trekkir að fleiri skipakomur með því að mæta þarna, og vissulega getur hver sem er kannski gert það, en þetta er bara mikilvægt tækifæri til þess að kynna líka framtíðar uppbyggingu í hafnarinnviðum, og við erum náttúrulega að líta björtum augum til framtíðar. Við ætlum okkur að stækka þessu höfn og við ætlum okkur að stytta Hörgaragarðinn og geta tekið við stærri skipum, þannig að fleiri skip geta komið, og þetta er náttúrulega gríðarlegur ávinningur fyrir okkur. Eins og fram kom þá höfum við náttúrulega ekki tekið þátt í þessu í 14 ár, og það eru fullt af öðrum höfnum á landinu að senda fulltrúa þangað. Og það er ekki endilega bara einhverju sem sjá markaðsmál í sveitarfélagunum. Það eru fulltrúar frá höfnunum, eða fulltrúar sveitarfélagsins, hvort sem það er bæjarstjórar, hafnarstjórar eða aðrir hafnarstarfsmenn. Það má til dæmis bara taka fram að Faxaflóahafnir, Hafnasamlag Norðurlands, Ísafjarðarhöfn, Múlaþing, Vesturbyggð, Fjallabyggð, Grundarfjarðarhöfn, Reykjaneshöfn og Sauðárkrókur. Þetta er allt hafnir sem er að senda fulltrúa á þennan viðburð, og okkur fannst bara, allavega að minnsta kosti meirihlutanum, þetta er bara mikilvægt, og þetta lítum við þetta kannski ekki á það gríðarlega dýrt þannig fyrir höfnina að senda einstaklinga þarna út. En ég ætla að fá að lesa upp bókun með leyfi forseta. Meirihluti EOH-lista taka undir með fulltrúum meirihluta ráðsins. Vestmannaeyjahöfn hefur ekki sent fulltrúa á kaupstefnu sem þessa í 14 ár, og í ljósi þeirra miklu uppbyggingu Vestmannaeyjahafnar sem fyrirhuguð er sem og styttingu Hörgaragarðs skapast aukin tækifæri á móttöku stærri skemmtiferðaskipa. Fulltrúar Vestmannaeyjahafnar hafa vel tök á að skapa tengsl við skipafélög og að kynna framtíðar uppbyggingu hafnarinnar og þá möguleika sem hún býður upp á. Langflestar hafnir landsins senda fulltrúa á kaupstefnuna til að tryggja sína hagsmuni og styrkja viðskiptatengsl. Í ljósi fyrirhugaðra innviðagjalda sem stendur til að leggja á hafnir er mikilvægt að mynda tengsl þar sem viðkomuhöfnum á Íslandi mun vafalaust fækka og er sú þróun þegar hafin. Undir þetta rita fulltrúar meirihlutans. Takk kærlega fyrir þetta, Helga Jóhanna Harðardóttir, Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég skil alveg hvaðan bæjarfulltrúi Eyþór Harðarson er að koma og svona hluta af bókuninni, og mér finnst bara eðlilegt að þetta sé rætt, en mér finnst rökin sem eru fyrir þessu að því að tala að við gætum ekki tekið fleiri skip árið 2027 heldur við þurfum ekki ágjur á því. Þau eru
það eru 35% samdráttur hjá okkur nú þegar þá og það eru gríðarlegt tekjufall fyrir höfnina en það sem mér fannst bara fyrst og fremst þetta kemur frá í rauninni þetta ekki að koma, þessi hugmynd ekki að koma inn úr pólitíkinni, hún að koma frá þeim sem að starfa við þetta, við höfnina, bæði hafsögumenn og hafnastjóri og fleiri sem eru þarna að því þykir vont að hafa ekki þessi beinu tengsl og sérstaklega núna þegar þarf að fara að velja hvert á að koma og alveg sama hvað okkur finnst ýmislegt sem tengist skemmtiferðaskipum, það eru kannski misjafna var minnst í síðustu bæjarstjórn, misjafn svona, hvað ég var að segja, misjafnar tilfinninga til þessa skemmtiferðaskipa og annars sem snýr í kringum það, að þá náttúrulega mikilvægt samt að við gætum hagsmuna hafnarinnar og með við stærstu höfni landsins þá þetta eina höfnin sem gerir ekkert í þessum málum og ég held að það sé ekkert að því að athuga að fara á þessa ráðstefnu í eitt skipti og sjá hvort það skili því. Það ekkert búið að taka ákvörðun að eiga að gera þetta aldur og ævi en ég skil alveg þessa sýn en ég skil ekki alveg að við ættum að senda að sveitafélagið ætti að greiða fyrir fulltrúa jafnvel ferðaþjónustunar eins og var nú það sem í rauninni verið að taka undir úr ráðinu. Það svolítið verið að senda aðra aðila heldur en fulltrúa sveitafélagsins. Tilgangurinn auðvitað að selja höfnina og það sem sveitafélagið hefur svo upp á að bjóða í tengslum við það ekki verið að selja ákveðna veitingastæði þegar verið að fá skipin til að koma hingað. Þetta verið að selja þjónustu hafnarinnar og það bara rosalega mikilvægt að þeir geri það sem taka á móti skipunum og ég vil stýra þeim hérna inn og svoleiðis. Þannig að ég held að við séum það búið að taka ákvörðun þetta eins og kom fram en mér bara eðlilegt að ræða þetta og bara ekkert að því og skil alveg þessar ábendingar en ég skil líka að starfsmennirnir leggja upp úr því að þetta sé reynt að fara þessa kaupstefnu einu sinni og mér get ekki betur séð út úr þessum samþyktum og því að þetta einskiptis samþykt og svo má bara meta það í framhaldinu hvernig það en ég skil mikilvægi þess að eiga samskipti við þá sem á viðskipti við og þeir sem að reka fyrirtæki, ég vil selja afurðir að þeir skilja það alveg vel að þú þarft stundum að horfa framan í fólkið sem þú ert í viðskiptum við og það snýst þetta, allavega það minn skilningur. Takk fyrir þetta. Vilja fleiri taka til máls? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Já, takk forseti bæjarfulltrúar og áheyrendur. Ég held að þessi umræða búin að bara vera mjög áhugaverð og ég held að það sé örugglega flestir sem átta sig á því hversu ánægjuleg viðbót ferðaþjónustan hefur verið sem svona, hvað má maður segja, alvöru stoð í atvinnulífi Vestmannaeyja og hún hefur verið það vaxandi verulega þannig að og það ekki bara einhverjir veitingastaðir eða eitthvað slíkt sem eru í ferðaþjónustunni. Þetta náttúrulega orðin gríðarlega umfangsmikill rekstur sem snertir mjög marga. En að sama skapi þá held ég líka að það eru klárlega tækifæri og við sjáum það bara núna nýlega sem hefur aldrei gerst áður þegar kemur hér risa skemmtiferðaskip hér í október í rauninni lok október en við getum þó sagt sem svo við vorum vissulega heppin að því hefði það komið deginum áður eða deginum eftir að þá hefði veðurfar ekki verið frábært en það klárlega tækifæri og það líka hluti af innlegginu og upplegginu í bókun bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að þetta sé gert í samráði og samvinnu af því að það líka hvar eru tækifærin okkar til stækkunar. Vissulega eins og bæjarfulltrúi Eyþór Harðarson kom inn á þá umferðin innan hafnar orðin þröng. Við höfum gert það verið umtalsefni bæjarfulltrúi hér áður að það hafa verið árekstrar gagnvart umferð Herjólfs, gagnvart skemmtiferðaskipum. Þannig að auðvitað líka bara mikilvægt að í samvinnu við þá sem að þjónusta þessi skip. Vissulega það mikilvægasti þjónustuaðilinn Vestmannaeyjahöfn en það eru gríðarlega margar hendur sem koma að því að þjónusta á sumum dögum þegar þessi stærstu skip að koma hér þá tvöfaldast liggur við eða þá svona verið 50% af íbúafjölda hér sem mætir á eyjuna. Þannig að það gríðarlega mikilvægt að þeir aðilar sem að þjónusta þessi stóru skip
séu í stakk búnir til þess og hvar eru möguleikarnir þeirra. Þannig að það kannski líka innleggið og mögulega hugsunin hjá ráðsmönnum gagnvart í að taka inn ferðaþjónustuna mögulega að það samtal gleymist ekki og það áherslan í þessu að vissulega búið að ákveða þetta og maður spyr sig, er nauðsyn að fara 2, er nóg að fara 1 en jú, þetta er ekki þannig mál og í rauninni líka eins og búið að koma inn á, auðvitað verið að ríkisstjórnin að búin að boða þessar álögur á skemmtiferðaskip og mikilvægt að við séum að spyrna við fótum en hvernig við förum að því og við höfum verið í vexti þrátt fyrir að við höfum ekki verið að taka þátt í þessu en grunn uppleggi eins og staðan í dag að það sé gott samtal og samráð við ferðaþjónustur það hvaða möguleikar hvernig getum við stækkað tímabilið og hvernig getum við tekið á móti öllum þessum aðilum að því þetta klárlega tækifæri þegar að koma eftir þúsundir manna hérna á eigin okkar og fá jákvæða upplifun, vonandi langflest sem ég trúi ekki öðru, að það eiginlega engin betri auglýsing en það sem að þessir ferðamenn geta gefið í að breiða út boðskapinn hversu skemmtilegt það að koma og heimsækja Vestmannir. Takk. Helga Jóhanna Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég algjörlega sammála því sem að Hildur Sólveig Sigurðardóttir að segja hérna. Þetta samstarf við ferðaþjónustuna gríðarlega mikilvægt og það kom alveg til tals í ráðinu og var alveg rætt að það væri auðvitað alveg frábært ef að fulltrúi frá ferðamálasamtökunum færi bara með út á þessa ráðstefnu. Það þá náttúrulega bara algjörlega á vegum ferðamálasamtökunna og það var líka alveg rætt að það væri alveg jákvætt að bjóða þeim að fara með og meira segja þarf það ekki að kosta þau eins mikið eins og okkur því að við erum raun og vera að greiða fyrir aðild að ráðstefnunni sem ekki eins dýrt fyrir ef við bætum 3. manninum við. Þannig að það alveg hugmynd og bara held ég sjálfsagt og bara væri frábært ef að ferðamálasamtökin hefði áhuga á því. Takk fyrir þetta, Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, mér finnst þetta bara fínar umræður hérna og mér langar bara að ítreka það að ég var bara aðeins að ræðum varðandi bókunum sem var tekið hérna undir. Þá var verið að ræða það að senda frekar aðila úr ferðaþjónustu en ekki höfnina. Ég var ekki að ræða það sem að mér finnst ætti að vera en mér finnst mjög eðlilegt eins og bæði fulltrúi Helga Jóhanna Harðardóttir kom hérna inn á að þetta samtal sé í gangi enda erum við búin að gera meira en að tala um það. Við erum með mjög virt samtal og samskipti og markaðspeninga og allt við ferðaþjónustuna þannig að samtalið galopið en auðvitað verðum við sem móttöku aðili í þessu verkefni að taka þátt í því. Það ekki hægt að senda aðila sem ekki þekkja til þjónustunar sem við erum að selja. Það bara það sem ég var að benda á áðan. Þetta þarf að vera í samtali og það sem við höfum þó gert vel hérna í Vestmannaeyjum að það orðin allt annar bragur og öllu sem tengist ferðaþjónustunni og samstarf milli aðila og sem mjög gott og nauðsynlegt en kannski það sem þarf að huga að á næsta kjörtímabili að setja sér stefnu í móttöku skemmtiferðaskipa og móttöku ferðamanna. Hversu mikinn fjölda viljum við taka á dag í land og það hafa stærstu hafnirnar gert. Það eru þau með fyrir austan, þeir eru með það á Ísafirði og eftir að það var gert þá varð gjörbreyting á viðhorfi til dæmis íbúa. Þeir taka bara ákveðin fjölda á dag og þegar það eru fullt, ekki endilega fjölda skipa, þegar það eru fullt þá kom ekki fleiri og þeir eru með minni hafnir og svona þannig að ég held að það sé bara næsta skref í þessu en þessi umræði bara fín og ég held að það sé gott að við skiptumst á þessum skoðunum og ræðum þetta bara. Takk. Takk fyrir þetta. Vilja fleiri kveða sér hljóðs þetta mál, svo ekki og umræðu lokið. Liður 8.5 í þessari sömu fundargerð undir 8. dagskrármálinu framkvæmda á Hafnaráð Vestmannaeyja fundi 328 íþróttahús framkvæmdir 2025 sem liggur fyrir til umræðu. Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Já,
forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Á haustmánuðum var tilkynnt lokun sundlaugarinnar. Það kom mörgum á óvart að þær framkvæmdir sem verið var að ráðast í myndu taka svo langan tíma sem raun ber vitni. Ég hef fullan skilning á því að eftir margra áratuga notkun á sundlaugakerfinu þurfi að ráðast í umfangsmiklar og tímafrekar endurbætur. Það hefur komið fram í umræðum fjárhagsáætlanir, þannig að það lá fyrir. En það sem ég geri athugasemdir við er að það mætti kynna svona viðamiklar framkvæmdir betur fyrir bæjarbúum, skólasamfélaginu og jafnvel bæjarfulltrúum. Ég hef tekið eftir því að undanfarið hafa framkvæmdirnar verið kynntar í ráðum sveitarfélagsins eftir að framkvæmdir hófust. Ég segi bara betra er seint en aldrei. Takk fyrir. Íris Róbersdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég held að það sé bara þörfumræða og við bara sem erum hérna hjá sveitarfélaginu tökum þetta bara til okkar og við getum auðvitað alltaf gert betur og verið skýrari og verið með meira upplýsingaflæði og mér langar bara að segja ykkur það að við reiknum með því á morgun verið ný heimasíða sveitarfélagsins opnuð og þar verður sérstakur framkvæmdadálkur og við ætlum bara að standa okkur betur í þessu. Það er frétt á vef sveitarfélagsins dag breytingarnar en við höfum rætt þetta inn í bæjaráði og ég tek bara undir það sem sagt er við getum gert betur í upplýsingaflæðinu og bara ætlum okkur að gera það og það er mikilvægt fyrir íbúa að fá upplýsingar og auðvitað líka kjörna fulltrúa og sérstaklega kannski það sem varðar íþróttahúsið en auðvitað eru kjörnir fulltrúar með samþykkt í fjárhagsáætlun að samþykkja framkvæmdir og fela framkvæmdar aðilanum að klára þær og það eru fullt af framkvæmdum sem fara bara og rúlla áfram en íþróttahúsið og framkvæmdir þar sundlaug og svona auðvitað bara getum við alveg bara staðið okkur betur og ég ætla bara að segja það og við ætlum bara að gera það og það verður þarna inn á heimasíðunni þá ætlum við að vera með sérstaka áherslu á framkvæmdafréttir og það sem verið er að gera allavega varðandi götur og eitthvað að því allt sem er gert í Vestmannum halda nú íbúar oftast að við séum að gera til dæmis að vera að grafa í sundur allar götur sem er kannski hásveitir að gera að því þeir eru þá kannski ekki að upplýsa og við höfum til dæmis sett frétt núna á vefinn til þess að reyna að upplýsa eitthvað það en við getum gert betur og þetta er bara fín brýning og ég bara ekki máli. Takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og áheyrendur. Já, það er auðvitað bagalegt að þurfa að vera í þessari framkvæmd á sundlaugina á þessum tímapunkti. Og eins og bæjarstjóri Íris Róbersdóttir kom inn á þá var ég að lesa bara núna í þessu tilkynningu frá Vestmannaeyjabæ frá því í dag að lokunin yrði svo til loka janúar. Og ég sendi bæjarstjóra fyrirspurn varðandi lokun upplýsingagjöf í október og val á tímasetningu fyrir þessa framkvæmd. Og þar kom fram í svari að tímasetningin myndi ráðast að því hvenær væri hægt að fá fagaðila til að fara í verkið og allir hlutir væri komnir og tímasetningin væri ágætt þar sem að vetrarfrí grunnskóla fjalli inn í hana sem er náttúrulega í rauninni orðin dag bara einhver örfáir dagar. Forstöðumaður íþróttamannvirkja hafði samráð við skólastjórn lokunina áður en var tilkynnt formlega. En eins og er búið að koma hér fram að þá var hvorki fjölskyldu- og tómstundaráðni fræðsluráð upplýst aðdraganda framkvæmdarinnar þó svo vissulega sé búið að taka ákvörðun við gerum það bara núna þegar við erum að taka ákvörðun fjárhagsáætlun við erum að taka ákvörðun sem að þarf svo alltaf eðlilega innan stjórnkerfisins að vera að ræða og fjalla Í sundlauginni er gríðarlega mikil skipulögð starfsemi við vetrartíma. Það eru margir sundleikfimi hópar, það eru ungbarnasund, sundfélagið með sínar æfingar. Þetta eru auðvitað vinsælasti heilsuræktarstaður samfélagsins og yfir vetrartíman þegar fólk á erfitt með að fara og sinna heilsurækt utandyra vegna veðurs verður sundlaugin oftar en ekki gríðarlega mikilvægur griðastaður hreyfingar og það er kannski líka þáttur sem ég hef persónulega verulegar áhyggjur af. En við höfum verið heppin með eindæmum með veður sem betur fer en auðvitað hefur þetta einnig áhrif á sundkennslu
sem við sem samfélagi berum ábyrgð á að sinna samkvæmt lögum. Ég mun kannski ræða það svo aðeins síðar hér á fundinum. En mér finnst líkt og hefur komið fram svona ákveðna brotalamir í upplýsingagjöf bæði innan stjórnsýslunnar gagnvart málinu sem bagalegt og upplýsingagjöf til allra hlutaðeigandi aðila sem eru með skipulega starfsemi innan sundlaugar. En að þessu undanskildu og frá þessu að þá vildi ég einnig ræða að það kom svo aftur kynning á breytingum við líkamsræktarsal og afgreiðslu eftir að sú framkvæmd var farin af stað. Og ég furðaði mig á því að ég reyni almennt, eins og ég geri, bara að kynna mér vel fundargerðir sveitarfélagsins og tel mig almennt vel upplýsta framkvæmdir og ákvarðanir sem eru teknar hjá sveitarfélaginu hverju sinni. Þannig að það kom mér á óvart að sjá framkvæmdir innan íþróttamiðstöðvarinnar sem ég hafði ekkert verið að lesa í fundargerðum og sendi þá aftur fyrirspurn til bæjarstjóra í lok október sem gaf mér vissulega greinagóð svör. Þar sem kom meðal annars fram að World Class sem með tímabundinn samning rekstur heilsuræktar til áramóta mun standa straum að kostnaða þeim framkvæmdum sem snúa stækkun líkamsræktarsalsins. Það kom mér vissulega svolítið á óvart og í rauninni bjó til alls konar nýjar spurningar og vangaveltur gagnvart þeim lið. En samkvæmt svari bæjarstjóra þá kemur fram í tímabundnum samningi við World Class að leigusala sé heimilt að gera breytingar á salnum, kostnaður vegna breytinga á tækjasal sé á ábyrgð World Class og fellur ekki að Vestmannaeyjabæ þegar tímabundur samningur rennur út. En ég vil því aðeins forvitnast hvernig svona fyrirkomulagið á því. Er það þá Vestmannaeyjabær sem sér verkið og rukkar svo World Class eftir á eða sér World Class alfarið framkvæmdir sem snúa breytingum á salnum sjálft og samskiptum gagnvart því? Mun slíku kostnaður feli sér einhverjar skuldbindingar af hálfu sveitarfélagsins. Sko, þú veist, mér finnst það bara því miður gera aðeins framhaldið tortryggilegt að hagnaðardrifið fyrirtæki sé tilbúið að vera að fara í framkvæmdakostnað á húsnæði sveitarfélagsins fyrir nokkra vikur af því við vitum eins og að samningar við fyrirtæki renna út áramótin. Auðvitað fagna ég því ef aðrir en sveitarfélagi ætla að kosta til slíkra breytinga. En ég bara velti því hreinlega fyrir mér svona lagalegum vinklum, hvort að félagið eigi einhverja kröfu á eignarhluta eða annað, var gerður einhver skriflegur samningur framkvæmdina, kostnaðarskiptingu og eftirmála og bara tökum bara dæmi. Ef það kemur upp einhver alvarlegur atburður við framkvæmd á stækkun heilsuræktar, er það þá World Class sem ber ábyrgð eða sveitarfélagi? Það bara svona ýmislegt í þessu sem að vekur bara finnst mér upp mikið fleiri spurningar og svör, en þá það líka kannski aftur bara skorturinn á umfjöllun, skorturinn á upplýstri ákvarðanatöku sem að gefa færi á því að máli sé eitthvað uppgert og gefur færi á því að það sé gert tortryggilegt. Og það auðvitað eitthvað sem enginn hér vill, að stjórnsýsla eða framkvæmdir innan Vestmannaeyjabæjar séu. En að endingu þá ítreka ég bara mikilvægi þess að ákvarðanir framkvæmdir fari fyrir viðeigandi ráð og upplýsingagjöf sé öflug. En það hópur á störfum hjá sveitarfélaginu sem einmitt að fjalla ráð og nefndir og mun væntanlega koma inn á meðal annars þessi atriði. En með leyfi forseta þá ætla ég að fá að leggja fram bókun sem svohljóðandi. Undirrituð leggja áherslu á mikilvægi góðrar upplýsingagjafar við bæjarbúa, bæði gegnum fundargerðir og almennar tilkynningar til dæmis í bæjarfjölmiðla eða á vef Vestmannaeyjabæjar gagnvart framkvæmdum sem hafa áhrif á samfélagið. Undir þetta rita allir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Vilja fleiri taka til máls undir þessum lið? Íris Óbúsdóttir, gerðu svo vel. Forseti, það voru ýmsar spurningar sem hefur kannski verið bara gott að fá fyrirfram, en ég er nú svo heppin að framkvæmdastjóri sviðsins situr hérna í salnum, þannig ég gat horft til hans og hann var hérna, gat nú svona að gefa mér hint það hvernig ég gat nú svarað summa þessum spurningum, en varðandi það að vera ætla það að þetta sé sett upp eða það sé verið, ég vanda mig hvernig ég orði þetta með tortryggnina, að
mér finnst það vafasamt orð vegna þess að þegar var verið að vinna að þessum málum, eins og við kannski vitum það átt að sé lengri aðdraganda að það kemur aðili þarna inn til að reka heilsurækt til þess að vera ekki þjónusturof. Þessi umræðu átti sér staðinn í bæjaráði fram og tilbaka og það var rætt við báða þá aðila sem að komu að borðinu að ef að þeir fengju þetta þá yrði þessi aðstæða stækkuð. Það kom frá umsjónamanni íþróttamannvirkja sem rætti þetta við báða aðilina þeir komu og skoðuðu. Í samningnum alveg skýrt að þetta á þeirra kostnað. Þeir ber alla ábyrgð, sjá þetta og gera þetta. Ég get ekki svara lögfræðilegum vangaveltum það hvað ef eitthvað myndi gerast, ekki frekar en annar stað þar sem við erum í framkvæmdum, get ekki svara því hér svona spontant og bara þekki það ekki. En það algjörlega ljóst að miðað við það að við séum ekki ennþá farin að bjóða út og þá vitum við það að við munum inn í bæjaráði þurfa að taka ákvörðun það að gera viðauka við þennan samning til þess að vera ekki þjónustur og við 1-2 mánuði. Það alveg ljóst. En ég fagna því að aðili sem að reka hér líkamsrækt sé tilbúinn að bæta aðstöðu fyrir sína kúna og ég ætla bara ekki að vera hér í bæjarstjórn að kvarta fyrir því. Það algjörlega ljóst að það á kostnaði komandi, það engin endurkröfuréttur og ekki neitt og mér finnst leiðilegt að við sem kjörnir fulltrúar erum að væna jafnvel aðilan að vera reyna að búa sér til einhverja stöðu gagnvart okkur. Þú veist svona býtu, ég ætla nú áður að því ég sé Hildur að biðja orði, ég er að reyna að vanda mig að segja þetta, en það má alveg túlka það þannig að þú hafir áhyggjur af því. Við skulum segja það. Það kom svona fram í orðunum. En bara samkvæmt þessum samningi þá geta þeir stigið þarna inn og gert þetta og það var á borðinu við báða þessa aðila sem var rætt. Svo held ég að við þurfum að vanda okkur svolítið þegar við erum að ræða þetta. Hér sérstaklega á opnum fundi að því við erum með allavega tengingu að fólk sem hefur komið að þessu verkefni. Og það ekki bara einn aðili með tengingar við þetta fólk sem kom að þessu að ræða þessar vilja þennan rekstur. Þannig ég held að það sé bara mikilvægt að bæjaráð fara með þetta mál og geti óskað eftir þeim upplýsingum sem þarft Samningarnir hafa farið í gegnum bæjaráð og þessi viðbót mun koma inn á borð bæjaráðs og ég held bara að við ættum númer 1, 2 og 3 að fagna því að það vera að bæta aðstöðu til sem líkamsræktar í Vestmannaeyjum vegna þess að það alveg á hreinu að næstu 2 ári mun ekki ný bygging rísa. Það mun taka þann tíma en ef að þanga til sé einhver aðili tilbúin að bæta þess aðstöðu hvort sem að hann verður með áfram með reksturinn ekki, þá fagna ég því vegna þess að það mun nýtast þjónustuþegum, það mun nýtast þeim sem nýta íþróttahúsið og ég held að það sé gott en aftur varðandi upplýsingaflæðið þá þetta líka samt pínu sumt að þessu á gráu svæði hvað þú veist, hversu mikið á, það þegar komnar stóra framkvæmdir og allavega framkvæmdir í gang, þá eðlilegasti farvegur að það fari alltaf inn í framkvæmd og hafnaráð. Það ekki hægt að taka allar framkvæmdir stórar og smáar inn fyrir í öllum ráðum, vegna þess að þær eru ákveðnar í fjárhagsáætlun. Og það svona kannski einhver vinnuregla sem við þurfum þá kannski að setja okkur, hvar línan hjá bæjarfulltrúum? Hvar liggur línan framkvæmdir? Ég skil íþróttahúsið. Mér finnst það bara lína bara í ljósi þess hvernig það En við vorum líka í allavega framkvæmdum sem við ákvaðum í fjárhagsáætluninni, tónlistarskóla, kirkjugerði, hamarskóla, barnaskóla. Þú veist, erum við að fara alltaf að ræða, þú veist, við þurfum þá bara að ákveða formið á þessu. Vegna þess að þegar við ákveðum í fjárhagsáætlun, og það kynning hér, og ef við tökum sundlaugina sem dæmi, fór ég sérstaklega yfir það í framsögunni fyrra, ég skoðaði það, hvað ætti að gera í sundlauginu. Og ef þú ætlar að taka allar búnaðinn, hreinsibúnaðinn og allt dótið, þá hlýtur það líka í hlutarins eðli að það þarf að loka sundlauginni. Þegar þú ætlar að taka allt hreinsikerfi og allt dótið úr sambandi, þannig að þú veist, við þurfum kannski bara, og við, eða næsta bæjarstjórn, að setja okkur bara svona vinnureglur gagnvart ráðunum, hvar liggur línan hjá okkur, hvað erum við að taka inn og hvernig ætlum við að gera það. En íþróttahúsið, ég kaupi allt sem sagt það er ofboðslega mikilvægt að við séum með gott upplýsingaflæði að því það svo mikið notað. Og við erum búin að ræða það fram og tilbaka í bæjarráði og erum öll sammála það og við munum gera betur þar. Takk fyrir þetta, Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, já, áhugaverð svör. Ég ætla að fá bara að koma hérna og
bera mig sakir, af því að mér var það gert upp hér að ég væri að tortryggja þjónustaðalann sem að koma hér. Það sjálfsög ekki það sem ég að gera. Ég gríðarlega ánægð að það hafi ekki orðið og við vitum alveg ef að ekkert hefði verið aðgert, ef að við höfum verið að bíða eftir dómsniðurstöðu úr þessu máli eða við værum að bíða eftir útboði, að þá værum við hér með heilsuræktarsal sem stæði tómur og enginn fengi að nota, og það auðvitað eitthvað sem enginn hér vill, og ég fagna því að þessi aðili hafi sýnt áhuga og komið hingað. Mér var svolítið, ég var að furða mig á svona ákveðin þætti í ræðu bæjarstjóra gagnvart einhverjum tengingum, en það verður bara hún að eiga við sjálfum sig. Það sem að var talað um, þetta væri ekki, þú veist, að við ættum ekki verið að taka allar svona litlar framkvæmdir og eitthvað. Klálega síukerfið risa framkvæmd, en gagnvart þessum framkvæmdum í andirinu og heilsurækt, að þá finnst mér það bara alveg eðlilegt, sérstaklega í talningum eins og búið að koma hér fram eftir fyrirspurnir sem ég hefði nota bene aldrei vitað hefði ég ekki sendt sjálf fyrirspurnar tölvupósti bæjarstjóra að þetta fyrirtæki væri að fara í framkvæmdir í húsnæði sveitarfélagsins á sinn kostnað. Ég hefði ekki vitað það ef ég hefði ekki sendt þessa fyrirspurn, þannig að auðvitað bara eðlilegt að umfjöllun þessi mál sé bara yfir allan vafa hafið og við höfum upplýsingar það. Bara sammála, mjög mikilvægt að það sé ekki þjónusturof, fagna því, tala nú ekki það ef við þurfum ekki að eyða krónu í það að vera að breyta salnum, ennþá betra, en það klárlega hlutverk, tala nú ekki fulltrúa í minnihluta, að spyrja spurninga, að tryggja það að hagsmunir sveitarfélagsins séu tryggðir og hvar ábyrgð á hlutum liggi, og það hlýtur að þurfa að þola dagsljósið og mega ræða hér opinberlega, og þegar við erum í umfjöllun mál að þá bara vakna oft upp spurningar og þau, ég veit ekki hversu margar fyrirspurnir mér hefur dottið til hugar þegar ég bara sit hér í sal bæjarstjórnar og að hlusta á framsögu, að þá bara vinnst manni oft ekki ráðrúm þegar maður er bara í umfjöllunum máli að senda fyrirspurnapóst, þannig að ég veit ekki neitt betri stað en hér til þess að eiga svona skoðanaskipti, en ég þakka þau svör sem ég hef fengið. Takk. Takk fyrir þetta. Vilja fleiri taka til máls? Njáll Ragnarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég held að þetta sé fín umræða og það hægt að taka undir ákveðna hluti sem að koma hérna fram á, meðal annars það að þegar að svona framkvæmdir eru á vegum sveitarfélagsins, að þá mikilvægt að bæjarbúar séu og þeir sem að nota þá þjónustuna sem að skerðist, að þeir séu þá vel upplýstir það þjónusturof sem að getur orðið, eins og í þessu tilviki með sundlaugina, þar sem að hún lokuð núna í einhverja vikur. Ég aftur á móti veit ekki hvaða tími heppilegur til þess að loka sundlaug. Það er vel að hún vel sótt allan á sig hring, og ég held að sennilega það desember sem að svona heppilegastur ef við förum út í það, en það má náttúrulega alltaf deilum það. Hvað varðar þessi samningamál og þetta mál við varðandi þessa heilsurækt, að þá það þannig að þetta hefur náttúrulega verið til umfjöllunar inn í bæjarráði sem að fer með samningamál fyrir hönd sveitarfélagið, og þar hefur bara verið ágætis samstaða það hvernig á að taka á þessum málum og hvernig á að leysa úr þessum hnút sem upp kemur, og sá samningur sem var gerður við World Class á sínum tíma, hann náttúrulega var þar ræddur og til umræðu og samþykktur þar, þannig að upplýsingaflæðið kannski bæjarráði mætti þá vera með öðrum hætti, en auðvitað þetta samningur sem að öllum bæjarfulltrúum aðgengilegur. En mér langar svo sem ekkert að lengja þessa umræðu. Ég held að sé bara það sem ég tek út úr þessu að við þurfum að vera vakandi fyrir því að tryggja það að þjónustu þegar
séu vel upplýstir og meðvitaðir það þegar að rof verður í slíku og það bara vel. Mér langar að klára þetta forseti á stuttri bókun fyrir hönd meirihlutans sem svohljóðandi með leyfi forseta. Mikilvægt að tryggja gott upplýsingaflæði til íbúa varðandi framkvæmdir á vegum sveitarfélagsins og raskanir sem orðið geta á þjónustu vegna þeirra. Ný heimasíða Vestmannaeyjabæjar væntanleg og þar verður sérstaklega gerð grein fyrir framkvæmdum sem mun auka upplýsingaflæði til íbúa. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs. Þú baðst ekki. Ég var bara að bíða til þú sagði. Gjörðu svo vel, Eyþór Haraldsson. Forseti og góðir bæjarfulltrúar, ég held að þessi bara umræða sé mjög fín og við höfum oft mist svona umræðu úr böndunum. Þetta svona allir orðnir yfirvegaðir eftir langa sitt í bæjarstjórn og sterkar taugar og allt þetta. En það sem að ég fagna í rauninni bara að það sé verið þetta sem að bæjarfulltrúi Njáll Ragnarsson og bæjarstjóri Íris Róbertsdóttir hafa komið inn á með síðuna, heimasíðuna og með tilkynningar framkvæmdir á vegum bæjarfélagsins. Því að það sem ég datt náttúrulega bara í hug núna því ég bað orðið að þeir sem að við vitum hvernig þegar rafmagnið fer af í Vestmannaeyjum þá fá svona þessi menn sem vinna á hásveitum ekki mikinn frið. Það hringi allir í þá. Menn þekki einhvern veginn alltaf ykkur. Vilja vita hvað að gerast en það sem að hefur breyst upp á síðkastið allavega í mínu tilviki þá fer ég bara alltaf inn á landsnet.is og þar tilkynning bílanir eða það sem að verður rafmagnsleysi og úr verður að maður bara fer inn á einhvern vef, einhverja síðu, fær upplýsingar og maður heldur bara ró sinni í staðinn fyrir að verða alveg vitlaus heimauðsir við því hvort það sé rafmagnsleysi dauðans eins og maður segir eða hvort þetta sé einhverja smá truflanir sem eru útskýrðar á vef Landsnet. Þannig að ég vona bara að heimasíða Vestmannaeyjabæjar verði einmitt með svona tilkynningar sem að einmitt heldur okkur bæði öllum bæjarbúum og bæjarfulltrúum upplýstum og við erum þá ekki að vaða svona í villu með upplýsingar hvað sé að gerast þegar við sjáum einhvern skurð. Takk fyrir. Vilja fleiri taka til máls undir þessum lið? Svo ekki og umræðu lokið. Liðir 8.2 til 8.4 og 8.6 liggja fyrir til upplýsinga. Þá tökum við fyrir 9. dagskrármálið sem fjölskyldu- og tómstundaráð Vestmannaeyja. Fundur númer 322, liður 9.2, sköpunarhús liggur fyrir til umræðu. Gísli Stefánsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Já, mér langaði aðeins til þess að stikla á stóru í þessu máli sem að raungerast núna í nýrri fjárhagsáætlun og það vel. Og á sama tíma og ég vil segja að þetta lítið skref, þá þetta sérlega mikilvægt og það sem að stendur til að huga í þessu núna að vinna sérstaklega sköpuna tónlist til að byrja með og að kenna þá krökkum þegar þess þarf inn á markaðsþáttinn og hvernig maður kemur sér á framfæri og líka þau læri svona aðeins að hugsa listina sem fyrirtæki og þannig að við sjáum þetta svona sem kannski svona að hluta til lærdóminn í einkaframtakið og það sem ég veist mjög gott í þessu að þetta svona leið til þess að færa svona þann metnað sem í öðrum þáttum tónlistarlífs hérna í bænum. Við erum að færa þennan hluta svona nær því, þar segja sköpunar hlutan
og og það nú kannski eiginlega vegna þess að tónlistararfleið okkar Vestmanninga alveg ótrúlega mikil. Það ekki til neitt sem að heita Akureyrarlögin, eftir því sem ég best veit, eða ekki einu sinni Keflavíkurlögin, þrátt fyrir að þeir hafi staðið sig oft mjög vel í því, en það svo sannlega til Eyjalögin. Og við eigum flottasta tónleikastað á landinu, og þjóðhátíð ekki aðeins mikilvæg Vestmannaeyjum, heldur í mínum huga mjög mikilvæg allri þjóðinni, og mér finnst metnaður í tónleikahaldi sem að forsvarsmenn þjóðhátíðar og þar af leiðandi IPVF standa fyrir vera bara oft bara algjörlega til fyrirmyndar. En ég held að Sköpunarhúsið sé svona fyrsti liðurinn og ekki sá eini, vonandi opnar þetta fyrir fleiri leiðir, en þetta leiðin í raun og veru til þess að tengja arfleiðina, hugsanlega framtíð og þá stöðu sem við búum við akkurat núna saman, því að það mjög margir sem að og ég upplifði það nú kannski sérstaklega þeim sem eru svona kannski meira í að fylgjast með íþróttalífinu, að þeir beri þetta oft svona saman við það, sem sagt listir, og mér finnst það svo samlíking oftast óþolandi, en hún einstaka sinnum góð, og nú ætla ég að grípa í mína útgáfu af því. En staðan sem sagt svo að eins og þetta hefur verið hjá okkur á undanförnum árum, þá þetta svolítið svona eins og að við værum með mjög gott lið, sem við erum svo sannarlega með. Við höfum fullt af góðum tónlistarmönnum og mjög spennandi ungum krökkum sem eru eiga framtíðina fyrir sér. Við eigum glæsta sögu og það má segja að við höfum unnið marga titla með því að eiga þetta orð, Eyjalög, yfir tónlistin okkar. En það verður samt sem áður raun og veru ekki fyrir núna sem við eigum kannski sannan heimavöll til þess að byggja upp starfið. Og ég held þetta sé svona einn af liðunum sem að mun hugsanlega kveikja vonandi eitthvað gott bál, vonandi svipað og öflugt bál og var hérna árum áður, þar sem að við vorum með gríðarlega öflugt starf sem kallaðist Rokkeldið, og ég vona það að við náum að komast á þann stað eða jafnvel bara enn lengra. Það skilaði á sínum tíma músíktilraunasigri, það skilaði sér plötuútgáfu, það skilaði sér í tónleikaferðum erlendis, og það byrjaði svona smátt líka. Þannig að fylgjumst bara vel með og styðjum við þetta, og einmitt hef ég líka trú að þetta muni hjálpa okkar frábæru félagsmiðstöð. Takk. Herru, afsakið, með leyfi forseta, ég ætla að fá að leggja fram smá bókun. Já, frá okkur fulltrúum Sjálfstæðisflokksins, og hún hljóðar svo. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýsa yfir ánægju sinni með að Sköpunarhúsið sé komið í þennan farveg. Eyjamenn geta verið stoltir af menningararfleifð sinni í tónlist, og Sköpunarhúsið liður í að viðhalda, varðveita og efla þá arfleifð sem með því að veita ungu fólki rými til að skapa tónlist. Það á að vera metnaður okkar að ungt fólk í Vestmannaeyjum sé í fremstu röð í menningarlífi í landinu, enda erum við Eyjamenn í fremstu röð þegar kemur að því að halda stóra og fjölmenna menningarviðburði á landsvísu líkt og þjóðhátíð skýrt merki um. Og undir þetta rita allir bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Takk fyrir þetta, það jákvæðu og uppbyggilegu ræðu og bókun. Vilja fleiri taka til máls undir þessum lið? Svo ekki og umræðu lokið. Liður 9.3 í umræddri fundargerð. Lengd viðvera eftir skóla liggur fyrir til staðfestingar. Að ræða staðfestingu á reglum. Orðið laust þennan lið. Enginn kveður sér hljóðs og við göngum til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem vilja staðfesta umræddar reglur gjöru svo vel og gefa merki.
Þær eru samþykktar með 9 samhljóða atkvæðum. Liðir 9.1 og 9.4 liggja fyrir til upplýsinga. Þá er tekin fyrir 10. dagskrárliður þessa fundar, bæjarráð Vestmannaeyja fundur 3248, liður 10.6, mannauðstefna liggur fyrir til staðfestingar og orðið er laust. Enginn kveður sér hljóðs og við göngum til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem vilja staðfesta umrædda mannauðstefnu gjöra svo vel að gefa merki. Það gera 9 samhljóða atkvæði. Liður 10.9, endurgreiðslu hlutfall vegna réttindasafns starfsmanna Vestmannaeyjabæjar liggur fyrir til staðfestingar. Orðið er laust þennan lið. Enginn kveður sér hljóðs og við greiðum atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem staðfesta umrædda tillögun gjöra svo vel að gefa merki. Og hún er staðfest með 9 samhljóða atkvæðum. Liðir 10.1 til 10.5, 10.7 til 10.8 og 10.10 til 10.14 liggja fyrir til upplýsinga. Þá er tekin fyrir 11. dagskrárliður þessa fundar, umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja fundur númer 430, liður 11.2, stækkun iðnaðarsvæðis í Viðlegafjöru, breyting á aðal- og deiliskipulagi liggur fyrir til staðfestingar. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir víkur af fundi meðan við fjöllum þetta mál, en það er sem sagt að ræða staðfestingu á kynningu á tillögu á vinnslustigi. Orðið er laust. Enginn kveður sér hljóðs og við greiðum atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem vilja staðfesta umrædda kynningu gjöra svo vel að gefa merki. Það er samþykkt með 9 samhljóða, 8 samhljóða atkvæðum. Afsakið. Liður 11.3 og Jóna Sigríður tekur aftur sæti á fundinum. Liður 11.3, ofanleiti, skipulagsáætlanir, athafnasvæði AT4 liggur fyrir til staðfestingar. Er að ræða staðfestingu á skipulagsáætlunum og orðið er laust þennan lið og það kveður sér enginn hljóðs og við greiðum atkvæðið. Þeir bæjarfulltrúar sem staðfesta umræddar skipulagsáætlanir gjöra svo vel að gefa merki. Og það er staðfest með 9 samhljóða atkvæðum. Þá tökum við fyrir lið í þessari sömu fundargerð sem er 11.5, sem er strandvegur 44, umsókn breytingu á deiliskipulagi liggur fyrir til staðfestingar. Er að ræða auglýsingu á breyttu deiliskipulagi, orðið er laust. Enginn kveður sér hljóðs og við greiðum atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja umrædda auglýsingu gefið merki. Og hún er samþykkt með 9 samhljóða atkvæði. Liðir 11.1, 11.4 og 11.6 til 11.7 liggja fyrir til upplýsinga. Þá er tekin fyrir 12. dagskrárliður þessa fundar. Fræðsluráð Vestmannaeyja, fundur númer 400. Liður 12.3, gjaldskrá leikskóla liggur fyrir til staðfestingar. Er að ræða staðfestingu á nýjum ramma leikskólastarf og gjaldskrá og orðið er laust þennan lið. Enginn kveður sér hljóðs og við greiðum atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir málinu gjöra svo vel að gefa merki. Og það er samþykkt með 9 samhljóða atkvæði. Liður 12.5, grunnskóli Vestmannaeyja liggur fyrir til umræðu. Hildur Sólveig Sigurðardóttir tekur til máls. Já, forseti, bæjarfulltrúar og áheyrendur, ég vildi bara aðeins fá að koma inn í þessu máli að því ég óskaði eftir þessari umfjöllun en þessi liður fjallaði sundkennslu innan grunnskóla og tengist aðeins náttúrulega þessari umræðu sem er búin að vera hér fyrir á fundinum gagnvart lokun inn í sundlaugarinnar. Mér fannst bara eðlilegt þar sem að málið hafði ekkert verið til umfjöllunar innan ráðsins að þá óskaði ég eftir því við starfsmenn að við myndum fá upplýsingar frá skólastjórnendum hvernig tilhögun sundkennslu hefði verið meðan lokunartímanum væri og hvernig væri verið að mæta þessari náttúrulega lögbundinni skyldu okkar sem er að kenna þessum yngstu börnum sund. Og auðvitað hefur þetta áhrif, við vitum það líka þegar það sumar þegar börn eru 10 ára þá fá þau að vera sjálfstæð í sundlaugum landsins þannig að það er auðvitað okkar skylda að þau séu reiðubúin undir það. Ég hef svona kannski minni áhyggjur af sundkennslu hinna eldri barnanna en auðvitað
skiptir þetta máli að við séum hvernig við erum að sinna þessu. Það var gríðarlega ánægja með fyrirspurnina og í rauninni möguleikana bara fyrir skólastjóra að koma þessu á framfæri og fór vel yfir það hvernig sundkennarar að mæta þessu þegar vel viðrar og það er nægilega hlýtt til þess að hægt sé að halda hita í laugunum úti að þá hópunum skipt upp. En það kemur auðvitað fyrir að það þarf að vera bara hefðbundin leikfimi í staðinn fyrir sundkennslu og ætla þau að vera, og núna sjáum við náttúrulega að þetta verður talsvert lengra en við áttum von á, þetta verður inn í desember og inn í janúar, þannig að þetta að fara að hafa talsvert meira áhrif en við vorum að gera ráð fyrir. En þau voru mjög opin með það, þau ætluðu að kanna stöðuna á nemendahópnum og ef tilefni þykir að þá getur skólinn auðvitað brugðið á það ráð mögulega að fjölga börnin fá fjölga þá frekar sundkennslu á kostnað leikfimikennslu ef þurfa þykir, þannig að sú umræða bara í gangi. En það er náttúrulega bara gríðarlega mikilvægt að þetta okkar skylda og við séum að fylgjast með því hvernig þessu sinnt og ef að það og ég held að bókun fræðslur að svara þá leiða bara við vonuðum að þetta myndi hefðbundin sundkennsla gæti hafist sem fyrst og við vonum þá bara að hún geti hafist sem fyrst í byrjun febrúar með við fréttir dagsins í dag. En ég vildi bara fá að þakka þá sundkennurum og skólastjórnum fyrir góðar upplýsingar og koma því á framfæri. Takk. Takk fyrir þetta. Vilja fleiri taka til máls undir þessum lið? Helga Jóhanna Harðardóttir. Forseti. Já, ég auðvitað mjög sammála því að það er mjög mikilvægt að við höldum sundkennslunni uppi. Langaði samt bara að benda á að því nú hef ég starfað í skóla í Reykjavík og þar í þeim skóla sem ég starfaði í skólinn hefur ekki sína eigin sundlaug og þar voru börnin til dæmis bara í 12 vikur á skólaárinu í sundkennslu. Þannig að ég held að við ættum alveg að komast í gegnum þetta en auðvitað að sjálfsögðu viljum við hafa sundkennslu í gangi alltaf eins og mögulegt er. Takk fyrir þetta. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Loks tökum við fyrir 13. dagskrármálið, fundur bæjarráðs númer 3249 sem við samþykktum hér í upphafi fundar að taka inn með afbrigðum. Fyrstu 2 dagskrárliðirnir á þeim fundi eru tæmdir og allir aðrir liggja eðli málsins samkvæmt fyrir til umræðu. Liður 13.5. Viðaukar við fjárhagsáætlun 2025 liggur hins vegar fyrir til staðfestingar. Við tökum þá fyrst viðauka 8 sem er vegna almannavarnalagnar. Orðið er laust þann viðauka, enginn kveður sér hljóðs og við greiðum atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja viðauka 8 gjöru svo vel að gefa merki. Hann er samþykktur með 9 samhljóða atkvæðum. Þá er það viðauki 9 sem er framlag vegna félags könnun og fýsileika jarðganga. Orðið er laust þennan viðauka. Íris Róbertsdóttir Björnsson. Forseti. Þessi viðauki var í framhaldi af umfjöllun málið í bæjarráði í morgun. Það sem bæjarstjórn hitti og fékk kynningu hjá forsvarsmönnum, við skulum segja óstofna félags sem að snýra því að rannsaka jarðlögin milli lands og eyja og þeir hafa tilkynnt þetta opinberlega núna meðan fundunum okkar stóð og ég vil bara fagna þessu framtaki og það var mikil samstaða í bæjarstjórn að taka þátt í þessu og bæjarstjórn að samþykkja að koma inn þegar búið verið að stofna félagið með framlag og það er búið að upplýsa okkur að fleiri að gera það þó það sé ekki mitt að segja frá því hverju það eru en þetta er bara gríðarlega spennandi og þetta hefur verið svolítið svona í gegnum tíðina að við höfum þurft að taka málin í okkar hendur og
ég vil bara fagna þessu framlagi og framtaki hjá þessum aðilum sem hafa farið á stað og eru að vinna gríðarlega góða vinnu sem við í bæjarstjórn höfum fengið kynningu á og ég hlakka til að vera viðstödd og taka þátt í stofnun á þessu félagi sem ég held að verði bara heillaspor fyrir okkur hér í Eyjum. Takk. Takk fyrir þetta. Eyþór Harðarsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, þetta mál sem að hefur nú brunnið á okkur Eyjamönnum í yfir 20 ár, getum sagt sem svo eflaust, með að reyna að finna út úr því hvað kostar að gera jarðgöng til Vestmannaeyja. En þetta mál eins og kom fram í máli bæjarstjóra Írisar Róbertsdóttur að á dögunum komu til okkar nokkrir áhugasamir fulltrúar óstofnaðs félags og við höfum lýst því yfir þá með þessari bókun í bæjarráði í morgun og samþykkt að taka þátt í þessu framtaki með fjárframlagi þegar að félagi verður stofnað og hlutinni komni í þann farveg sem að eins og þeir voru kynntir fyrir okkur. En mikilvægt að fá niðurstöðu í þessu máli með að kostnaðarmeta jarðgangagerð milli lands og eyja. Allt frá tíma ægistýra hefur þetta verið spurningin sem var ósvarað. Hvað kosta jarðgöng? Það kom mér mikið og óvart á sínum tíma þegar farið var í gerð Landeyjahafnar að yfirvöld, þá er ég að tala um ríkið, vildi ekki veita það fé sem vantaði til að klára rannsóknir á jarðlögum svo meta mætti báða kosti með framtíðarsamgöngu til Vestmannaeyja. Ég er ánægður að sjá öfluga aðila vera tilbúna í að fylgja skýrslu innviðaráðherra fýsileika jarðganga eftir með því að stofna félag til að koma þessum rannsóknum af stað og fylgja þeim eftir. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Fleiri hafa, Njáll Ragnarsson hefur kvatt sér hljóðs, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég ætla nú ekki að tefja þessa umræðu mikið en ég verð þó að koma hérna upp og lýsa bara ánægju minni með það að þessir aðilar hafi ákveðið að stökkva á stað þegar að ríkið finnst okkur ekki að standa sig í því að halda áfram með það mál og þetta fór þetta mál svolítið af stað á nýjan leik þegar að þáverandi innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson stofnaði til starfshóp til þess að kanna fýsileika ganga á milli lands og eyja. Sá hópur skilaði af sér þeim niðurstöðum að það þyrfti að ráðast í gerð tveggja borholna og frekari rannsókna á hafsbotninum milli lands og eyja. Og síðan hefði maður viljað að þessari vinnu yrði fylgt á eftir með fjármagni til þess að gera þessar tvær borholur. Og það ekki, að minnsta kosti finnum við ekki mikinn áhuga á því að halda því verkefni áfram. Og þar að leiðandi eins og ég segi, þá fagnar maður framtaki þessara aðila með stofnun þessa félags. Bærinn mun ekki láta sitt eftir liggja í því að koma með fjármagn inn í þetta verkefni af ákveðnum skilyrðum uppfylltum að sjálfsögðu. En það sem að ég held að sé líka mjög gott í þessari vinnu sem að þá framundan núna að það að vegagerðin og þeirra færustu sérfræðinga verði hafðir þar með í ráðum og framhaldið síðan bara ótrúlega spennandi. Þannig að ég bara lýsi ánægju minni með þetta og hlakka til að fylgjast með síðan framhaldið. Takk fyrir þetta. Þá hafa fleiri ekki kvatt sér hljóðs undir þessum lið og við göngum sem sagt til atkvæða þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja viðauka 9 af þessu tilefni gjöra svo vel og gefur. Það samþykkt með 9 samhljóða atkvæði. Þá tekið fyrir liður 13.7 í þessari fundargerð bæjarráðs sem samningur Herjólf. Þetta liggur fyrir til staðfestingar, þar sé afgreiðsla bæjarráðs á málinu. Liggur fyrir til staðfestingar bæjarstjórnar og þetta fjallar sem sagt það að
bæjarstjóra verði falið að virkja framlengingarákvæði í samningnum rekstur Herjólfs. Orðið laust þennan lið, enginn kveður sér hljóðs og þá göngum við til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja afgreiðslu bæjarráðs á þessu máli gerum svo vel að gefa merki. Það er samþykkt með 9 samhljóða atkvæðum. Þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi. Til næsta fundar bæjarstjórnar verður fundargerðin er öll til umræðu. Takk fyrir þá ábendingu af því að við tókum hana inn með afbrigðum. Vill einhver bæjarfulltrúi tjá sig annað sem er undir í þessari fundargerð? Svo er ekki. Þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og við boðum til næsta bæjarstjórnarfundar 21. janúar. Og þar sem þetta er síðasti fundur á þessu ári, óska ég bæjarfulltrúum öllum og fjölskyldum þeirra gleðilegra jóla. Ég þakka ykkur öllum gott samstarf á líðandi ári og óska ykkur farsældar á nýju ári, kosningaári. Fundurinn er slitið.